magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuraria bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere sinigwetire namba yaito yobunchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso gutwanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokirinda kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kuru binto kuru makitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato okurageria sese ya ukagari egere koge butuko mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana mahia. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, nechingongo chinde chense ya Kenya. Abari kibaitomba bakorentera mangana mahia asenchira yobuikirano. Emanya mange na boigo bwatira Nsoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Nsoko TV oburuso bumugusi. Tomu chago tengere merobereito yogosemia na gukumenya yago korekana kira rituko nabari kibaito be andrete chinga kichons asengencho yao eyariganie asobo tengari botari no mubwekano. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Umuruburi kubwatia na bokorigeregwa na kiro muntu. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from standard 8 to form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical
and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Aha! Eye Nensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Murgeria wigeta senigen Soko TV mambo ya bono nogo sawa no kugenda kwanenga kwa bokiribya wachakire kuyarigania asemeru byaguriye litkoria rero togateberi litkoria rero neti kigatato nabayigo WCW Women Crash Wednesday kerora omuswati anonsia soranye kwegure eriogiria nebna Diana Ndemo rero tukora bikire Ishmaila Said togotebya ngananire kinga kindi cyogotuma muno muswati nabayigo nyare gokobeka mogo kagamo onyarigo kumukwanira omonene ibintu mbire twatete gwikirania omukwakoyo twekire nusomwa katima pyo mwanchito muligeria yuno muswati gwikira boniga ninki kirigwa ikirariri onye kunyuntura bikemero biriago netinga kicinengo gotebinga bado no bwate chingaki onyare kugwikirania ganga yagasobugima bwawo korende nani gukwarigania somoro bire Soko bwa kiro mwanchito muligeria etunyare togusanga tosemania sigita sengi tugen Soko TV na butamengo goteba aiga nigo togokwari bagabuno mugusi kwanyargo kwena na eriogiriago rikunyara rikoigwekana nabegekerengere kiaga sumtsanda ito Facebook wa sense meri boigo ya YouTube na bokunyara kogo sangana itwe etunyare togo gesomo mwanchito muligeria gaiga gekera togo tebe kerengere kiago no ruwaka gose ujumbe yago uyo kunyara gutubekera asemtanda yitu yekerero tunyara togusangana ya somoro birio ensoko wakire una butamo mwanchito muligeria nkuru kwa Diana Ndemo nekera kwa igureri ogeri kurwa seta sendi yitu gen Soko TV igo kumanyanga chinga kichiri cyokoboka na chechi onyare kogochaka emerubi yago yeritko Nema mbirengi ya tuwakira nyasaye buna mbia mono na inde atubokira seri tukirigalia Jumatano ne ria gatatu mutienyoyo iga ogatano na rimo mwaka bwechile fuibere merongebere na gatano na rimo no kugena kwane bwakiribia na bwigo nyasaye ukubikira ro na bwigo ne ro koliri tukiriga elio tobe no mugoko na kulichengira na guchaka usina kulichaka ase obwamo enga kingo chaka Soko bama mincha nengana ya Diana na niko tukurabika elieta ya Ishmael Mogerensemo chinga kichonse no kumwenyoli na omosacha nere esiro ya kereke moigo kenenkeyo uranyare gokora gusekenenkeyo uranyare guikirania ase obugimo bigo of course mbiro uranyare guikirania lakini mbiro rotanyare guikirania yebweka buna omosubati omurandi one ali ase kanisa nigakora ntebino omosubati nabokonyara kwerigerie nibo nabokonyara gutwara enibo chibesa na kereke mo nabokori gyoburai
ebintu ebyonse ipi lakini nkerororo ekemo utanyare gokora ayebweka na bunase ensemeri utagani gukwanira kuri nenda atigere chwe kerongo kona chake ibe natebana ki roturabeka Ishmael kando twatebaniti n'abaswati omwaka oyo abaswati ntitweka bunyara tori togwetuma nekero kwa guna batebi bikama gokama twatetenga chinka cheito nintu tokonyara togochibuna usto chiagache gekero natebanga obe kukando etwari koinyora nyo tari ko ngatana na ostari ko ndusia ase sabu pirende sabu ero ndori ko rusia to bagora tena misi na milele ndori ko rusia ase sabu tokonyora ninga tigana nde twetumi nemambia ngia na inde tuomiranira igana inde kurwa sensemeria yabo basi chiwadi ni sana na isato good morning bwakire byato chake asobwamo ritukerigalia Jumatano ime yomoroberi oyo iga bwensoko bwakire ensemo yebunge ya Nyaribari chache chiwadi ni sana nemo emambia eyega ntari kweba ensemo yabo machoge chache chiwadi ni sato ngenda sensemeria ya South ensemo yebunge ya South Mogrango chiwadi ni sana Nyaribari Masaba chiwadi ni sana kitutu chache South na ere bwate sana bonchari good morning na kibwakire asemambia yega ye Jumatano bumachoge burabunaro ngene paka kitutu chache North kurwa bunso ase county ya Nyamira ensemo yebunge ya West Mogrango North Mogrango borabu amo naboigo ase ensemo area yebunge ya North Mogrango emambi yabono wetera ase nchire mutandao bwekerero Facebook naboigo ase semeria YouTube ensoko TV na bya wasiliano nero nigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano na mama gatano omwere weka isatu inere namba ya mawasiliano ase ujumbe nyengena poigo ase ogwake simyago emambia yabono kitochaka gusanga asobwamo na korigereria buna ningoria obokire osenga ikuwa bokire kurwe mambia Nyasaye ogwanchere na poigo ase mambia bono na ralialia agendera tokorekana korwase ekenyoro kiago aitrachi gusanga asobwagare go chakera bono gwika chinsa isatu nechidakika emerongo etatu emambia yabono ningona ngobokire kurwase ensemo yago emambia yiga Ishmael kurwase ensemo ya ndo chomosorbe su ekeye nere omosorbe su Dennis Krandi atebagiga no ali miyo moroberi mpaka omwero oigondo che Barnabas ratemonera utebano wale yegeta senige Soko TV kura chinsemo chiria cha Doha Qatar imiyo moroberi ben soko bwakira uteben soko ne ya mabuna butambe nabego Jessica Mara uteben soko bwakire kuroiga pipeline watching build tekanto machoka omayo agoteba kurwa kisinya mache watching ensoko build tekanto machoka omayo boigono ali miyo moroberi Omurai Simeon atuti ateba pamoja imeyan Soko TV Kristoba Tandi ateba bwakire bya kurwa bonagi kinyambi no mongino ilide kirbo abanashira matiyangi moranga mikae mama mongina nabe gatatu mwabo moranga ateba notore amo imeyo moroberi mpaka omoiro nande tutware litikuligia nae Kristoba Tandi twara litikuligia Moset Innocent Kebande Sokorenda ateba morning kurwa Kenya Village Nyamira County bwakire bya build teknanda ateba congratulations tumaiti okoko no waki Ishmaeli metu seno kwago lero lakini rene byantebenga nesagulirero twabeka twensitai omwana fogo Dominic Onduso na Dorin Kemwa auteba kurwa magenche musogwa tukondani lame kubarba bluetooth senior kurwa marani bochi watching bana baskiwaso karibu ensoko auteba krandeni seke omosorwe swaso imeyomorobero Salomo Nyoni Jarude Orema Tureti Benjamin Nyaboro Joshua Mbiyatirimba bonsi basemiyo morobiro toldi oya shobo kila teben soko bwakire se nigo bokete se toldi kurwa chinsemeji chisemeji chare Orema Tureti nera tabakurwanya chichi secondary school wiki kinyorogia Kenya boy watching live krandeni saute abaiga basemi yo morobiro ivumura Salomo Nyoli mwana zilizopendwa atambo sekirario Joseph Natasha Mkuti Keva Tuya omwana monyoro bana baski basojeria kirbo Romeo Mumanyi negati abane bonsi kwikande masomo yo binto Krandi Dennis boigago tebanga good morning Krandi seke omusorwe so Corona Kuru City Salams Club kwikagachuba sobo atubana ali mi omoroberi mpaka omoero Patrome Mumanyi oyo Mumanyi na sporo ekurwanya nchonoli auteba tigambokie enokumochere omusorwe so jeria kirbo mamake Ruth bana baski basoena kumakoli Pastor Lamek Mumanyi Mwalimu Boniface Mumanyi, Maslini Mumanyi, Faith Mumanyi, Joy Kemutona boigo omoteli Nance Kirbo Mumanyi. Asante sana. Bana baso ateben soko na yamoyo kadiana na Ishmael watching Doha Qatar weekend Soko TV otebanga. Hai kebati no ari no ukwaniri Fred Moga hoteba bwakire bya pikorwa St Peters Nyakenyo Misia
Misri Call nere Fred Moga Muturi auteba Rutumura no nero mongino ya so ime yomorobirio na ndatwari tukoligia kesi baadaye enengo yobo kima bwakire se kuro Magombo Town kitutu masabani magete ishmairikerari goteba chinsemo au nigatwe barakini bantu ba Magombo nabaire sariuti batrome mo maina date babwakiro mo maina sporo ekurwa nyanchono ligo ika Ensoko TV nambe ye mukuru asorongo turagusia. Asante sana Jonathan Matuku atebanga yes no andime yomorobero mbaka omwerio kaitinga Ishmael abokra bwatirago mane kwira na nsome chinde se ense moya ne kurumwena yo kurukura nere Lamek Omariba good morning bwa kire byanere bluetooth sini akorwa ense moyeria ya marani bonchie mambia bono Alex Boruma korwa Naivasha Salams Club Kenya etinga yekigoro minto bwa kire bya kigima mark me present karibu sana mambia ya bono Samuel Ondie kina kibwa kira bwa mambia yega korwa county ne ya Nyamira korwa mageri umoja Salams Club nere chairman Samuel Obonyo amana stero komo guika omo eri oyo kurwa Dennis abo korwa abo mariba igonga bwa kire bya muri asimumanyi DJ ana kerubo muri asimumanyi korwa asensemo ya Kenyambi bwa kire bya mambya ya bono ni Kodimasa chogo bwa kire bya pi oyo korwa Honorable Julius Musomba pamoja kurense meria ya Makara Matutu Settlement Scheme county ne ya Nyamira bwa kire bya enanamaiga asensemo yo kibwa kirega asibari okomera nabo na barabwe mambya ya bono Teresa Kimuntu bwa kire bya korwa Karatina amo wikomo aero Moset Innocent Kebande Sokoro Writer no reme emambia eyega sense moyende na inde ningoria kirande Dennis musorwege surga abuna kororian soko bwa kiribya gosenso konne mo Honorable Julius Musumba pamoja kuresemo ya Makara nasome ujumbe yago Kefason Onsongo bwa kiribya korwa Lanet county ne ya Nakuru emambi yega ngaki akwarigani yoko kuna nere Joshua Nsongo kirande Dennis umugaka matembeche gesora Ben umwarimu ensagasaga umwarimu esagasaga Alfayo amona Lilian yoye na mashabiki onsi emambi yega bwa kirebya oyo kurukwa nere Frederick Ogembo good morning na kibwa kirebya Frederick korwa sore mambi yabono Jonathan Matuku yes good morning nere omokolera Jonathan kurense semeria ya Nyamanengo kiense moya keumbo nuoreme mambia ya bono asukwa arigani umwanchego love purity amona bana Esther na Fred ense moyende kosoro Kefason Bosire Honorable Michael Moseti Sairaza wagasere matangamana Josephine Mokeira kurwa sensemo ya Kabosi amo na mama Angela amo na boigo ama shabiki onsi pia mambia eyeiga Rogers Nyariki na kibwa kire pia mambia eiga kurwa sensemo ya Amsterdam Netherlands norime ensoko emambia ya bono amo na Aiden Nyariki Maya Nyariki kerbo pande Elvis Opande omongina mocheche wakwani wabo boka bono ritko lya chakire Lamek Obuba Nyarombe Anthony Ragori oyo kurkwanere kaka Junior Joshua mbuyatiri mba Kefason Bosire kirande Dennis Musiori ndima Jones Ogechi Bingwa Nyamori kurwa ansemo ya Mogadishu Jared Keburi Charles Momanyi amo na bande abange abunabwo okwariganye mambia ya bono gendera kopeke ujumbe yago abwetra senchiro mutanda wekera Facebook na weka sese media ya YouTube Ensoko TV asena bya mawasiliano ujumbe nero naboko bwatukabo na be ko base ujumbe nyenge moina wose asumutandao oliyo sese media ya WhatsApp na mbanigere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isatu na bego manchito murigedia ngira na somtanda ito Facebook aigando che Kefason Onsongo altibanga watching live kola la net Nakuru mama Keruto tebena kumochere good morning eno kumochere wakwaniwe na bego nera kumotebinga good morning Shadrack Brian Shadi alteba good morning na bego eno kumochere altebya nkoganiria Barnabas Kebaso batrome momanyi musorwege suma mama Keruto mambia enyororo na bego kwa niaba yabo na tebina nayo twali mambia enyororo Charles Rwanga nere mwalimu Charles Rwanga utiba perfect team mwalimu Charles Rwanga kurwa chinsemo cha Nyamira County Kenyerere basement no monginoe Jacqueline Kwambuka auteba no alime yo moroberio Wednesday edition
ateba Gladys Kerbo Lavi kwamboka Sylvia Mora ngabego Weldon Yaure Ravair Misuko Jacqueline kwamboka ateba umoja ni nguvu mwobomo ni chinguro mwanchito moligeria mama keruto ateba good morning kurwa mabiria watching live and soko bwakire niko ndani hadi tamati. Asante sana Sami Minto nera ateba Sami Minto kurwa Moi Gesusu no arime yomorobirio mama keruto agatebanga kiran Dennis yaso ime yomorobiri no bale komo good morning en soko nyasayo nganche narolire tukolinde kurwa chinsemo chase bania boda kuganiria stabu togokorana barabwe gas customs Kenya na customs Tanzania emambengia atebanga boy gota kweba babo mwabo ligeri Helen Mokeira atwale mambia engia eno kumachere tukwane ligeri yago moteitu amokwaniri Kevin Okombo wakire biya kurabo mwagamo nyagaita live watching komo mbaka mwere pamoja kurwa chinsemo chiliacha atebanga kurwa chinsemo chilia chia Oruaki SDA Richard Nyarangiondeki aka nya mwalimu mwanasesi ateba kwani boiga abantu bae Pauline Mongare abana Anton Michael nabigo kerbo Madam Paris kemuma kurwa Oruaki machito muligere nigati abali bagende totuma Oruaka rwabo gose ujumbe yabo onyorenge nambe yetu studio ya mto Ishmael yago tebiri no konyoragagu access screen yago sagu boigo access mi kwanyara kubekuru akarwago ndoche good morning kiranden seke omusurwe uswasi namba yetu studio teben soko bwakire nabigo Geoffrey Oanda automan kurwa chinsemo chamber kasi akukotebanga ukwaniri abantu bonsi nabigo fans bonsi ben soko TV watenga batwale emambia enyororo nayo twale mambia enyororo boigo ase ensemo yaitu ya WhatsApp ndarabali basoire na kutubwati aigandoche enengo yobo kimateba aka kesi badaye auteba kurwa Magombo Town enengo yobo kimakesi badaye Faniske mtaso imeyomorobirio first lady mama yao Lydia Nyaboke makagoti nyangalesi chingeru chaborabu moigwabo bakinambi simeka nyanga negati abane boigondoche Nyamori Mogadishu ateba chairman top 6 team strong Kenya ateba bingwa Nyamori Mogadishu. Greetings to the following members. Hona ripondie Kimanganga kurwa chinsemo chi America. Vini Emasonity kurwa Emen wabobasi combined scrap. Atewa Charles Manami Ontita wa Mokonge wabobasi combined scrap. Mokamba mashauri wa top 6 Kenya. Neraso imi umorobe negati ya bandu machito moligiria. Gocha kunyaragi nko basoma abegete ujumbe entambira kinibonsi ninchikunyaragi nko basoma mwanchito moligiria igongara bukonayo kugenda kubikorwa korwago use ujumbe yago etunyare togosanga Rogers nyari kinarorerega nguchine ngukwani asobwagare kuri ne gudago tiyo mwanchito moligiria somtanda ito Facebook no to live nen soko TV morobe nen soko bwakire gaigo mwanchito moligiria bokubeke kerengere kyago usoru wakarwago asina namba ito studio bagere 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moero kagwa ikirali Facebook kwanyara kogo to follow waika YouTube nara kwanyara kogo subscribe kwa semtandao yetu ya kerero kwanyara go kwemanya egati yali to kunyara to gusanga semtandao yetu nabigemero bireta seta sengito gen Soko TV ne roboroso bomo gusiyo mwajito mugire ntibuna butame nkuru kwa Diana Ndemo nande no chinga Ishmael ne chinga kichitoko na sesemo ya maya yeba asense moyende kara toko geda asense mejo igoro nakuborete libori elia igoro ukalira nelibuna kwalira neretirende lakini yota 9:10 ya tote abuna nalira nilisi bono libori nandora nyori goro konye Bindombiali ngibija kusi bono maitike mambigero monto boge to saso gete wani goli mboli Ishmael trust me you wikango elichibu chinga kichinyinge tindi kwerorera liboli lakini lero ni gukoira asense meri kanisa sengencho ngokororo muroberi olia bwendi bayama siseni kera litikoria Jumapili ekemambia chinga kichinyinge kwara igure amontago teba na incheni gona atigete kanisa seni gona atigere kogende kanisa korende tinda atiga kubwatia Nyasaye oyo iga kolengana na statement yejo mbori toki ebwate gose nikie minute gose gentekio na kenekere na incheni gona atigere kogende kanisa korende tinda atigana no Mungu na Nyasaye ni gotole amo bega kwa bega kama kiatu na socks ntona tebe Ishmael togo tebanga Nyasaye nenkoro yo muntu lakini rende sagulie kanisero na manga kolekana se kanisa na togo tebanga ama sesenia niga gutoka se kanisa igonga kero tebanga nchina atigete kanisa na bera beno muntu ko gecheti burabona bona tebe Joshua na ngecheti gusaka ndama kero na linge kanisa gose jirani yanene tutari koigwana lakini ngoteba kanisa no Nyasaye agotoka na nde bintu bigokolekana ne bintu bya kero tebanga nchingo ndi kanisa
ninje na nyasaye one sometimes yes nyasaye nenkoro yago nayo maite buna relationship yagere na nyasaye lakini ne kanisa ye ebintu mbire gotosomia nabe nyasaye no agotoke kanisa yo igo bono obosemi bwago gochia suri ogotebana inche nigo natikire kogende kanisa korende tinda atigana no munguru obosemi bwago mburobyo bosinga inche nayo murandi bwendi bayama sesere gende kanisa monyore nyasaye gende kanisa nyoro bosemia yewo ina igongo teba amangana yo ikere chweya amo na Innocent Onyango asabono chidekere 21 igoro yechisa 12 cheke mambia asabono nigo tokoragenda sumutimo komo keto kwirana amaya yensoka nara ya mambia bono Eye Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.com
au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikebya kasta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wane kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi. Murigeria asentunde ya kabere ni gotogo swa sensemo ya maya tora kumanye gatiari agendeta kwene ko wakora chingongo awara kini botambe to wateri county ya Kisii ne county Nyamira no togo chakera twara kumanye wikira boniga ninki kigendete kwene ki wakora ntogo chakabene ko rase county ya Nyamira nige keribunge county yo era chigosome budget yo mwaka 2026-2027 eyo kagere koba chishiringi bilioni kyanda nuguta isano na isato nigo ebyombe bitari bya serikali kurwa Lake Region Budget Hub amona Nyamira Budget Champions byaragiro gotabe kwa kibese ase kiganire nabego bakorago no muswati Unicombati oyo kurakora sinsemo cha Lake Region Budget Hub nabego Douglas Onkeo kurwa Nyamira Budget Champions egati abande nigo basabira aba MCA abo bale aba MCA abo wetira kibese kibekwe ase kiganiri erishinyare chikwenekia ngakora kire emirimo yabo angemana sense muyoborema nabego cyabisi aba MCA amano wakana kwenyere yabakori emirimo mwanjito murigeria sibinyarike mbone norobotura senchira yobekirano bosi obogo chigosomwa we budget yo mwaka 2026-2027 yekagire go chikoba chisiringi chibilioni kyandano gutaisa naisato ige byombe biri byokorotota otumeki bwenibo ase chikaunti inseyeri aburi asomuntu bwe Kenyanda Ntobu Lake Region Budget Hub inseyo mosbati yuno keke Mtombati amono moske Douglas Orutongeo abwatukire birengereri aho igoro ya keria baganeti nyare ko bagekorigererwa n'aba MCA Asamaria tankoro kuyo nke Kerubombati nigo inde the county budget facilitator Nyamira County nigo toleka iga kwa niaba ya Lake Region Budget Hub toko wa funded by Budget Hub egendo kenene giatoretaga iga no kurigereria budget ya ito the program based budget for the financial year 2026-2027 elinde tororenga kibuna abananchi ngaki input cheito tubenete tuswe ase budget yiga budget yo nigebwate ebekire chi billion 9.8 Asamaria tankoro ku Douglas Orutongeo Buseli Sosa rero tuachirega iga from various wards ya Nyamira County erinde tuabira tukoligereria budget ya Nyamira estimates itaenda kwenda kutumika kwa mwaka 2026-2027
Umusubati yunuke ombati niga kweranga nige county ya Nyamira yetaniria maganiria bekire 35 igoro yemia asogwa kademeshara ye county asebaraje kubwatuka chibesa chishiringi milioni 3 nugutaisa na 3 ase budget y'umwaka 2026-2027 aigentokia tukunire obosibwe itone as a revenue eyuere allocated 165 million. So kulingana na PFM Act etwararenga kulingana ne mishahara gochiwakanwa eyuere 3.8 million account government of Nyamira tebwate ti ekigwenete gokorekana the 35% threshold of the wages and the personnel emoluments ase itokorange budget ibabwenete ba increase the revenue so that nalitora chikokora chi development ase county yetu ya Nyamira. Budget ya Nyamira yo mwaka oyo iga nigera che komenta igoro gikubwekanirwa no mwaka oru yetete aso mwaka 2025-2026 budget ya renge 7.58 billion gati ya bidi baganetie na monao kurigererwa kwa bochenu boikirano na komentwa chibesa aso boime magima y'abantu kurusi chibesa ngiri cyabekuri kinyinge sana chire misallocated una wantu aligerere budget ye twaligerere twarona a board nere bawa ya disability ya bere ege bawa danango exist ebegere kibesa lakini gato kuligerere for the last 2 financial year board they will exist but lakini banye beke the budget kibesa jito go saba jirusi wororo because ndo bwa the board ya disability kibe go to the health service as a disability board banye beke the 5 million nigo boigo kiombe kiagendere korotota chisiringi milioni 52 echio chabekirwa asogo chikorosia septic tank asicho bischonsi chabe MCA gento bateberenga chibese echio nchibwene tikobekwa abo asekorende chirwa ase department gosegeta abeke ngao dobwate twarode bagodane septic tanks nchibwende kwagajwa in MCA services sigoko 70 million a septic tank egero kubagira igana wokorone kere wode oja kwa kere obisi wode oja kwa 3.5 million nigo ko moboigo baboriringa na seki county ya Nyamira ebegete budget echiringi milioni 30 asogo chiagokorera amonjoreria asomorekano bwe county ya Nyamira asomono bwe Kenyanda Ntobu county branding ntoroche kwerende babigete kibeza na county branding una badaida ku brand county yeto yes the kale sana you know ekero devolution yes up to now this is over actually 15 years talk again ingidogo brand county tibeza jitwa babigete 30 million tigachienda se disabled people abantu abale malete asabaigo batebirenga a board ya bari abare no borema nigeire chishiringi milioni 5 echyo korengana barobere irenga bese chionjanya okorwa meremo gokogeranga board yeyo terabe kameroberi ya ebo ikiranu abaswatare mo afanalepo teigwa road under GPF and development Batakire allocation ya batakoriribuya because they are being allocated na 500,000. Actually no kubeka emphasis ngeke ntobune ke ku disability board onye no kubweru siwopi chibese chichwe ko ntombire gana occupational therapy na physiotherapy esa bantu beto batabwa tibesa Stephen Nyarikie Monde Ensoko TV county ya Nyamira. Kurwase county ya Nyamira kurana imeye county ya Kisii ritukeri molioka magayo muriro utubuka ase skuru ya bamura ya Sameta nigo mujumbe bwebunge ya bumachoge burabu Obadia Barongo akolire egeikaro amo na aborokia anaboigo aborokiwa abo asombirana na barabu na gukora chinkwana na gukwanira emeroberio ya magendere tekoenekiwa wose agendere tekoenekia asensemo yechisemi na boigo ase bakwanira mangana abwatikaine nechisemi na mono asensemo ye bunge ya Bomachoge Borabu. Litukolia lero nigo majumbe bwe bunge ya Bomachoge Borabu Obadia Barongo abaga gotwara egikaro kya benene gati abalimu abanene b'ekisukuru imeye bunge yo abwase baba bakweresana nabayigo gotwara chinkwana kya bene kobwatikana n'oborendi botakere ko babo kobekwa eriko keya amangana bunemerero y'ekisukuru anene mono yo abete ko kwanekiwa abulitukolia igoro ase sukuru ya Sameta. Tumekutana hapa kama jumuiya ya walimu wote wa constituency yetu ya Bomachoge Borabu
wa shule ya upili. Huwa tuko na vikao vya namna hii ili kuzungumzia swala zima la sekta ya elimu katika constituency yetu. Tunazungumzia mambo mengi kuhusu infrastructure ya shule zetu, kuhusu performances za shule zetu, kuhusu the way forward, mambo ya safety. Tumeona kumekuwa na mkasa wa moto katika shule ya utumishi. Hapa pia tumelizungumzia swala hilo zima la security, nini tunafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba mambo kama yale yaepukike na tusikuwe na hasara ya maisha ya wanafunzi. Korengana no mwabisa munene bw'ekisemi kurwase sub county ya Bomachoge Gladys Lepshoi nigatebire banyare koba bakobeka emeroberi ya bene erikwenekia abana nko babale bakorendwa buya ekero bare chisukuru nabo igo kwenekia buna nkonyora bare ekisemi chisaine. Tumezungumza kwa upana na walimu wetu mikakati ambayo wanafaa kuiweka ili tuhakikishie usalama wa wanafunzi wetu, walimu wetu na wafanyakazi wote kwa ujumla. Mbali na usalama, pia mbunge wetu wa maeneo hili ameyafuatilia maendeleo miradi ya shule ikiwemo madarasa, kwa ujumla miungo msingi ya mashule yetu. Basi tumekuwa na mazungumzo na tumeelewana ya kwamba tumeafikiana ya kwamba bodi zetu za mashule sihakikisha ya kwamba kuna mikutano yanafanywa ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mashule yetu yanazingatia ile usalama ambao unahitajika. Kwa mfano madirisha, milango na hata kwa ujumla tuwe na intelligence ya hali ya juu hivi kwamba kama kuna jambo lolote ambalo linatuhitaji sisi kwa pamoja tunafika hapo na kuitatua. Nashuhudia moto kwa shule zetu mbili za msingi, junior primary, junior school, na kwa haraka tumeweza kufika huko. Bado uchunguzi unaendelea. Hatukupata wanafunzi ambao waliumia wakati mioto hii ilitokea. Wanafunzi wetu hawakuwa katika maeneo haya. Kwa hivyo beef up the security, tumeongeza usalama pale, na uchunguzi unapoendelea tutaweza kujua yale yaliyosababisha moto. Nigo mwalimu manene bwe sukuru ya Mugubo Secondary Edwin Nyabuga kirembi ya manogo cha somo jumbe yo asoko bamenta esukuru yo obolimo elibabeba kwagachira chinyomba chioboraro chiabana abanyaruka. Alipofanya kikao nasi kama principals wa constituency yake ili kufanya ushauri kwa vile tunaendelea kuongoza mashule ambayo yako katika eneo bunge lake, na pia kuendelea kutupatia mwelekeo kwa mambo ambayo amepanga mengi kwa kuinua miundo msingi katika shule zetu. Kwetu hapa Mukubo, hii ni shule ambayo iko na watoto 1,004, lakini shamba yake ni 0.85 hectares. Leo hii mheshimiwa ametuahidi kwamba anatupatia 2.6 million ambayo tutasaidia tuweze kununua shamba kwa majirani ambao wako tayari kuchukua shamba ili tuweze kuendelea kupanua shule na kujenga especially the girls dormitories. Korase sukuru ya Mukubo Secondary kutoka imea Kenya bunge ya Bomachoge Borabwe County ya Kisii yeterana Mausa Caroline. Manjito murigeria nigo tugendete usanganae amaya semesa ya itori tukoryare gusemambia bono tugosika mutumo gavana be county ya Kisii Mosike Paul Simbarati nigo litukrigoro na irana tebi meribie kawa gochia sabale mikurwa ebigwanda au biekawa me county ya Kisii na gukwana nabaliki maiga yo kwena nibe meribio asense moyo kwena na maigerio hasabali mba Kisii etc nigarati atebire buna nabwa tumorobirio bwo kwena nibe merigo ikenusu million erigo Kenya obolimi bwekawa me county yo ya Kisii. Machito murigeria turaronyoro boturu asubwagari. Sawa hoye.
rero twakire igaiga koenda n'ebimeri bye ekawa emeri to koenda nagaiga ne 1100 nindigire tuwe chimotu ndorose nindu ebimeri enusu million kolingana na kelina promise ti abalemi bane kerona enkoboli chikura nindero mugoko chirinke na arwete dirina ansirete wone gabalemi batebirenga chia melire one of the factory na arwete nyamache ogendororo you'll see ekameri kinga gekolete igo ekawa enkwenana kando na ekawa yoko nywewa na nyole investor yam kor Dubai oyo na nyole tebe avocado already ata ito invest 1.3 billion as okru some of that avocado and then kwena na levi meli on table nada ita arole snabeke e factory ende aga cha litongeri kera no buli mobole e factory ende ye kawa tali esenge nje kawa yoko nywego barusi egentege koro cafe nime ekorosi ebinyiwa bikonywegwa ensengima energy drinking beverages that went kwena no osechi konywewa worldwide nerigo chakobe ya kabere after yemo ya Europe igo nindigiretwe chimotu investor na ndenda temboli abana ba minto bari locally gaiga bali ngumbu mokonyora investors batume bono tuansire ekerabno yo kor Dubai na ile tenusu ya industrial park tuabekire mikakati ngaki tukonyaragose kiwa chi factory chetu lakini bene obolendi lazima bwanze n'abalimi abanyene abayibi aba mbamanyekanete abalemi lazima emanyekanete kiro omulemi emeterenga asumegete chikawa gopima echinganega omwibi na batoko mumanya kurwo ekera edat ndurigo chiwanjira muntu onde bwensi otali mulemi agole kawa korusi ekawa we are going to make sure to have a proper mechanism yo controls ko no eso ko uwe yendo tayatuma ngaki kobogolie kawa kuruga ego chiaralia actually in my budget age and God willing in my second term we are putting all security apparatus technologically to make sure egento kendige korugusi gaiga etuma etengento no enega alige tubire the way we do scanning Mombasa all our major roads tigosoka korugusi we must make sure to amanyire ngakeke merige korugai si ayonya kolesko gali abana ba mintu muri social media market account yetu negativity tego tokonye matusta otokonye tigatorenga kitokoni usiye ito tokonya abayivoli baito toikonye twikabanyane ekiera ense no eligere bintu birito korabyo koramana mbigo tokonye igentu kiekera tokonye no koleta abantu barukinga gusiye ito na butokonyara ekiera twanyarire Asense mwenimi county ya Nyamira huyo kurigekero kyobo gavarase county ya Nyamira Walter Chanua ni garurobo konyi bwegesima kia mache uchiase esukuru ya nyaisemeye ward ya ituwense mwe bunge ya North Mugrango obokonyi obwo bwegesima niko bwachire kubwatikana ne esukuru eyo koba egetunu igoro amo negetare egento kia irere aborokiwa koba negasi enkongu kurigia mache kurwase chinsemo chinde Bochori umwaka 2027 niga barai ao bagendere gotire amatimo bose bwesegi yokoria ekero kyobogabana se county ya Nyamira Dr. Walter Ngundi Chanua niga ritkoria igora habwa togetege sima gose pohor gochia ase school ya baiske ya Nyasio Girls yogotoka se wodi itibo ase bunge ya North Mugrango ime ya Nyamira ayani gago chicha mnenchire yemo yokurene okoboka ase amate asekeria kweranga school yuera segetunugoro nigo yatware chinga kichingo kegima asaboro kiwa utabera kirasime asenjira yokorigia ngai bakonyora mache pia mimi nasikia week hiyo inaitwa public participation si ndio nimesema katika hii shule ya Nyasio ambayo Nyasio Girls ambayo tumekuja shule changa ambayo inaanza sasa tumezawadi wao kwa mradi binafsi wa kutengeneza kisima cha maji. Na hicho kisima maji itawasaidia kwa sababu hapa ni mlimani, watoto hawatakuwa wanasafiri kwenda kutafuta maji kwenye chemichemi katika mito mbalimbali.
bagukwanekere kioni gochi nyomba isato ichirense ya Banyakoni nigo kobo mocha atebire nchigote na Dr. Ward Ngundi Chanwa aso mwaka 2027 ndabate na mwamu mtoto acha ngasa ni mwamu steni tora Amerika na rota Chanwa akarama yali tuliange bebeja kwa taliwala au takonya wando ba minto atu ango tigango moto jega uliwala to tigano ko ni wana bono toko madewa nyari ngomo kwana kwa tero one time Wanyaribo! Wanyaribo! Ulidanganya sisi! Hakuna barabara hapa! Hakuna hata maji! Ukawa unapea watoto wanasa uchi badala ya matiwa! Intagito momekie a declaration iga eni ekorokwa Bonyakoni declaration nage ekorokwa mara kwa nanyi wetagito moshauti mwensi Bonyakoni Naenderorera Yonsi ngima Bonyakoni inakimo batayabeli eterimo biamono omusike kuorita ayegwari kurusio wanya sae n'abantu banyabakani Banyakoni yonarega tebanya gaki mware bwanja timwe baise kumwainereria ansaba nyina intu toko ibora ntoibora abana baito tumutabori around year 2027 etotagete beautiful leadership mwaigure asengwana yoboiraneri ya bwango Mosque Water Januani gekere kyagendere komocha county ya Nyamira sogotekirania magendero aho chichiro tumubwati street lighting tumubwati saa 12 unayaba omuntu yagira gutama guchimwaye sengenjo alishikonyora bibagwatira bimoita chipara tutobwati bigi kare wocha naende nabekora gutoranjira. We don't want that. Abantu baita bange bachande kiresengenjo ya makosa makama kegai nonye Water Chanwa agakurwa sebunge ya North Mugirango nabo igomo bugabana Onyamiro Musikamo Sinyaribo abare kobomo nigo atebire ngao mugabana urabistara ikirani magendero na ibwa bantu bake bakonya pamonya maiga ngachikurechi ngabono maite ngabantu baito ba North Mugirango ngabono Munyaribo bago chakwa Aliboni nkia wakorere mugo chako ngero wetira to ekonya naende bono byo chikokonya to chikonyo anatuagambire miaka 17 alibayo ege dokende omwaka wa bero kurwe miaka 2013 alibayo aene rena munyora alikonge walimwa rikonge ngamote byo chonge kura mwaro chana kandete ya debete mujura boli oba MCA orangere mwalimu we basi ade osomia nasai nigekere kyasabire abanoti Mugirango nabo igo Nyamira kobomo basire eganga yaye yo kuri yobugabana ase county ya Nyamira ekero ko ira ngombe yaye chiro sengenjo ntobade chiombe twensi na ndo biye chiro nere konge yechio kwanyore ngombe yawo ndeta yo kobori digo likorenchera kogenda na kyoko igwa aya ekero kwa otabori digo ligo koni ola ngombe yo Stephen Nyarikemode Ensoko TV Nyasio North Mugirango county ya Nyamira Ensoko TV kumurikira ekerero kyabamenyi borwake wodi abokere bongia North Mugirango me Nyamira kubatikana no komentekana kubo ibibwechi waya chestima nigo motinilio Kenya Power Nyamira Dominic Ondieki hairanire na gukwana asabisiae asaboliri abamenyi bechinseme chukwene kyabona kolenda bale chiwaye chestima nabigasa tebirenga ondebwensi oratoke nairerwe nabega kubekwa byara gusikoirerwa ekurege tindi machito murigira turatige enkwana yae Tanangoro ku Engineer Dominic Ondieki nje county manager ya Nyamira twabere togochandika na mangana vandalism no kuiba chiwaya no kuiba chitransformer no gusali ebintu byonsi byomuliro ikenenge ntukyanya gutochanda se nsega ya Nyamira na chinze muna borabu yabere ne gutochanda wanda yantu bwate kesi kya ruaki chiwa chebetu njabere kwa report ya service yetu akiracha biche ibiro tokana tobate cyabo report ya police banari abstract ikira twana ra change
ine process to gukora katwanyare ko abstract twanyare chenchiwa yecho so ntubwate plan yo ko chenchiwa yecho yo kwenda chiwa chinyi gero tobeke akini ngentango basaba abana inchi ba minto estima ne yakero muntu estima kera yabiru iwa fekir kero muntu nabantu abiga bari kurwara nabantu baramona itu kera mukono ara mubwate information enda yo nsiranya yo tokonya na report yese intuntu bwate security igera banyare ko ramangana yiga banyare ko bwata abantu abakora vandalism yechiwaya ne transformer cheito se transformer ya nyamatoki ya batenga ngo wire tukaruse transformer igera tunyare ko ne konya igera tarabu ntwanyara korosi line yeyo kababiye tukanetene nibiye tukarosi akiri mbaka tukabeke mete ya concrete era permanent ntwabeke transformer yo on Saturday one more nororo ogenda turabasabe please munyara utendera chiraini cheito chiraini chike chikubasaba kero muntu kero yasarekire kero muntu gako affected ono no kubasaba munyara gutukonya asamangana vandalism ntoko nyara koboro kira stonyara kurenda estima one estima ne yaino inyimuranyara kunerenda Wanjito murigeria tugusuka mutwe na gutikana no boibio bubwe chiwaya chestima kurwase county ya Mera moigo burenchiraye moyo korokyo bwanchani suko yenkoyo wono abatyoteria bekirabu gya Shabana FC horosagia rwa TRB bagendete korokyo bumo bwabo haso kwene kyabuna ngweso kyabale na wikase omoyega oyomo bwoko musiro mu bwatani obo maiga yo komosiria omuibolioye burenchiraye moyo komorkia obwanchani umachito murigeria robot ururwa betero kwariganiwa no musakito Daniel Omwaga sense mu ichigosori koremania obomo amono obwanchani bwememono nigo bwarekanetene magaga yabatyotereria abe timu ya Shabana FC orosagia orne kabisa arwa TRB Thika Road branch gwikirana asegosori yo mwerio ye league ya FKF Sport Pesa Kenya Premier League imeyegesero kia Wendo Green Stadium county ya Migori egati ye timu ya Shabana FC ya monekera bugia KCB kurwabwe abatyotereria bwa abachokie bara eyema seyemo weekend ya sensi imeyamarani eliogo cyako muremi mu bwatani yomo aserieta George Mirera ase ogosiria omwiboriyoye egetambekerekyo gya Shabana TRB nigo kyarekana korento baremugo kya senka ya Mirera anene magega yokwego kekambi asenka yaye koragera gotenga nago utomorero botuko bwakia omunyakerobo obworosayo orwa TRB erikana moriasi nigamoremya George Mirera na korueira yokomosira bosio bomuganda bw'abantu obwo baikana eryo kurengora yabo yo mwerio kegima George pole sana aswa obokomubu tutakuwa pamoja mpaka urudi to your normal routine ukwetu sawa okwana ekerekyo n'ensoko TV Edgar Bwari umubwatani o Shabana TRB nabo igomori kyo munebwe welfare ya Shabana nigo ikengero yaye asenchera ya bene nabo igo kubakira ababwatani bonsimbu ya mono asowikirana Samareta Angoro Bwari from Shabana Thika Road. I'm also the welfare secretary. We showed up for Mirera for the loss of his dad. Sorry, our condolences. Hiyo ni ya dunia itapita, and thanks for everyone for showing up. Sisi wote tuko kwa hii safari. At least we can show that Mirera had good friends. He has created a good family. Nawashukuru nyote for showing up, and mali kila mtu anaenda mfike salama salimini. Thank you. Engona yende nigo yabakabakikanibwa amono musubati Ostela Kangina oyunere oyenekenga go ikadenge gotachiali baratoriaye asomo yego yobwo mwerio obwoko mweni omugaka Mirera Ntengoro Kangina Ostela. My other names are Doreen. I'm the secretary of TRB Welfare. Tuachakwa on Pole Oyo Street Katomabo. We are together in this, and may his soul rest in perfect peace. Poleni sana. Thank you so much.
Ondigi mutetezi uyunere ori mubwatani oshabana TRB nigatogiye bamobwe wabereka babo kwene kibono rusagi oruo osebono ababodia kugendera no moyo yuyu Korutika Road Branch Shabana team tuachirega igamarani Nyabuoroba asoja ko konsora wa brother George Mirera to yonya de osirio moiboli oya. As you can see, I got members ya wange wa Shabana Thika Road. Ona bo motobwate to encourage as friends. Toika namo kerenga kio bokongu nobo. Twanyara osiro yo minto. Igot no torega igatwa no twarenga kurugoro twarageire twaigotire twarerire baka bano tutete gosoka. Ya ndo ba minto biamono members bali bande batiga de naro birogoro. Tokobe nambia mono asogo tosabera nakabamo na into bakatwakore omoroberi oyo. Igot wa brother George pole sana. No toramo naende tianya sago konya akwa chinguru onyare koira na bya into your strength ochero gorari to endereramo okwana nabasani baye korwa sorosagirwa Shabana TRB abo baigete asomubaro amono mugando monene eriyo koremia enkayaye George Mirera ugibo igo oromo muro monene asenka ya nyagosira Joel Mirera nigo nere aene kiateneni okogoka kwaye ase bali bagwa kwiyukerana eriyo kunyara kwa bakomosira na komoremia. So I want to pass my gratitude to TRB, Shabana Thika Road Branch, weka inka kongene stata. Asante sana sobocha na mukisafiri Nairobi msafiri salama. Thank you. Entundayende abwatani be club ya Shabana FC orosegero nerwa TRB go Thika Road Branch nigobaro kiyo bosani bwabo isiko yenkoyo mega yogo chamo na kumusiro mu basiriti omwiburi waye agekurense meye ya boroba primary school egotoka asensemo yebunge ya kitu cha Chenot una kwarokyo bwanchani waboni go baikana senchere yobenge na gokesha esege butukobomo agitkoriko bwati abanya kwa bakumusira Mirera bebateka gosiro omwiburi waye na utinde ko itwere asekinyoreke ga kinsemo ya sensi Ngoipoteri yake teseni gen Soko TV koragaiga asense moje bunge ya kitu cha Chenot county ya Kisii ward ya sensi igonkoro kwa Daniel omwaga Jitomorigeria tugosuka mutweni wa maseneta bwe county ya Nyandarua John Mitu haburirie aba MP gusaba bunge bichinsemo cha Mount Kenya kwenekya bunangutiga bale nabago kugikiria siasa chokobaga abantu gusaba menyi ba Mount Kenya. 2 weeks ago, at State House, Mombasa, Mr. William Ruto and Mr. Kithure Kindiki and UDA allied MPs of the Mount Kenya community within prompted Mr. Omar Hassan, the venomous UDA Secretary General, and Mr. Amason Kingi, the Speaker of the Senate, to a tribal offensive against the people of the Mount Kenya region. The script was well executed. They were later backed by the National Treasury Cabinet Secretary John Bandi and the Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot. Mr. Omar Hassan has clearly told the people of Mount Kenya that they will never be anywhere near power. He called the people of Mount Kenya all manner of names. All this was in front of the president and his deputy, who were nodding happily. We further heard that the UDA allied MPs from the Mount Kenya region were trying to shout at Omar Hassan, the UDA Secretary General, to resign. In fact, they gave him 48 hours to resign. It is now over 350 hours. Vote out if you're men. Vote out if you're women enough. Why haven't you called on Amason Kingi, John Bandi, Kithure Kindiki, and William Ruto to resign? We are not fools, and we are not your children. You are our colleagues, and we know you well. Further, we know that you are in the William Ruto script to split the mountain and introduce new wheelbarrow parties. We are waiting for you to bolt out of UDA. Bring that wheelbarrow in whichever color. Some of your friends have been trying, and the dream hasn't taken off yet. Where were you when William Ruto killed hundreds of Gen Zs? Where were you when goons were wreaking havoc
Monjito murigeria negati ali twasangire naye mambia bono na mangalinge kulenda uyo mito Ishmael nkaite twara ya chutire twara manyiro murigeria ngana ria linge kuleno monjito murigeria ginko wa mention bari basoira somtandao Teresa kia mtondo chino Robin Nyambinya kurwanya charani Alex Buruma ona Victor Mondo Bonvenja Mobisa Josephat Mosoniki na begondo chipatu memo manyi guka Clementi Obasanjo bado na bego bana baske wasuni kati ya bande ngwikane some ujumbe chino igongane mentionari kuraba kulino manjito mungiriane tunende tawaswa sense mo yechiga setinaro turakumanyanga wikira boniga nikigenda kwene kiwimiensi ya Kenya ni Chingongo Alpha Asaboro ni gotoka ndo mutimo komoke tokwirana tasoya yara sichinga zeti mambia bana to skare ne TV yao Eye Nensoko TV Uboroso bumugusi Ekiombe Kenya bomo yeichanire kuraliwo kwa Irene Mocheche Moindi Bosire Yoro mwana o Wesley Moindi Crescencia Kerubo na Trufena Moindi Nigaru mongino Frederick Bosire Ogeto ngina Stacy Mora Ogeto na Benedict Ogeto noyo mwabanya gusira Kim Eric Ronald Victor Gladys Kefa Maziden Mocheche gatia bande Nigaru mwigo wa Ezekiel Andrew Job Trufena egatia bande Nigali mukamumura unyagusira Sylvester Ogeto Teresia nyagusira Bochere Teresa Ann Tom na boigo Charles Onsongo Nigali kamati ya Pacific Gecheo Mary Ann Salome Joseph Angeline Wilfred Danstan Beatrice Zipora na boigo Roslyn Nigali bamwe abakuru kongeri abakuru kwa Kumenda abakuru kwa Magembe abakuru kwa Onsongo abakuru kwa Machini na boigo abakuru kwa Mayaka Mina Moke abakuru kwa Gecheo abakuru kwa Ochengo abakuru kwa Umari abakuru kwa Nyabuto abakuru kwa Moseti abakuru kwa Musira abakuru kwa Kinara abakuru kwa Mukaya na boiga abakuru kwa Nyakirario omubero ya nigura rusimendu omucyo Mombasa kitalikinya cyo mutinyo noyo mu mwako yo bukiri 2025 nomo na kwa ni wachitarikisa no cyumutinyo yo mu mwako yo iga enchoro sublocation mo channel location ekinyarukanya BOC Eroko Nyamira County nuko kwatwararirie kwa Hailene Mocheche Moindi ku Nensoko TV twatumire ngora ucyase amate abayiri n'abasani banyagusira Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera myaka sta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamanya gutokana na twali robana wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano cyber chabutuko imeya Nensoko TV Oboroso bumugusi mrena nabali bechinguru Erikwe manyabona wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga na Kige Kos Kiamesa Yamangana Majia
na lena shauri zangwe ngararo moijano umotu wate ya mabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa ikumya mogoroba weekend seyemo ya butuko kugwakorire imirimo yawe yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunya gusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to amereria Bakaliya omoto yakabwatwa Bakaliya omoto yakabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Karibiwa wana kijiji wakagoroka wakamua sasa kitakachozaliwa tutanyonyesha right watira na nche kira litukolie wiki gochakira chinsa yenye cha butuko ukorentera chisenema muliro Fei kukumbuka hiyo story akaona kuliko apige mwanajeshi mwenzake risasi walishambulia miti akelani walipiga miti risasi hiyo miti onye toikiraniritie tobana michandende na boigo amairorio kira wikendi chinsa cha mugaso unaenda wapi cheki kurushiwa mawe hapa kiteknoloji cheki ndio hiyo mawe inakuja we shalala alafu kuzungurutushwa sasa hapa kimasomo jibambe na Ensoko TV kwani erada ni ya DJ Fish wewe Eye ni Ensoko TV uboroso bw'umugusi Mwanchumuriria bwa Ensoko TV karibu na inde emambia ya bono ni sana na isa toigoro yeye nsa emo ya bono mambia Afrika ya mocha na inde kibwa kire buyega na inde tokumira na seke usasense meyega yende asoko swana uchaka korigereria ayara se chinga zeti chaito emambia ya bono ayari kire na gukwanirwa asobwa gare astrachiko ya kwanira eri okwenekina na eboigo nkwe manyore aliagendera tokoreka ne mambia ya bono kogosoka gochiabuni wagosoka kore no bomanyina nkikendera tokoreka na ime na iskoyense kurwa sector au kurwa sensemo yobo chenu ensemo yichisemi ayagendera tesemeri yechidemero ebigambiro na ayandagendera tinyone na sensemeria ya siasa ime yense tusanga sobwa mo boigo wetra senchero motanda bwekerera Facebook na sesemeria YouTube Ensoko TV na mbemo wasiliano asoko ndra gubeka ujumbe yago emambia bona nigere no tisano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo isato nechinga zeti tubwate mambia ya bono ase ensemo yane asogwe ase ogokwigurira asobwango mono ninde nengazeti ya The Standard yo ngochigo soana erombwa tase kwa popwane ga mambia ya bono naboigo tugochikoyerire asubwa kolene ntara chakane gazeti ya The Standard emambia ya bono niko tugochakane gazeti ya Taifa Leo bunoroche aseti byage mambia ya bono na ase gazeti ya Taifa Leo lingana limwamu ekarugo kwanire mambia bono ngekarugo tebana Ebola serikali ya kabwa ko nigekarugo kwanira igoro yoborwere bwa Ebola na sese mwiga yoborwere bwa Ebola kurwari kuria Jumatatu kurobekana koraroro kugandira tokorekana ime yense na mono asense meria ya Nanyuki abwo ase egetuo kiganiri kubekwa ase abarwaire baria babwate bimanyererio na boiga babwate burero boiga bwa Ebola asabaganirie koligererigwa na boiga konyora obobwenia korwa erikwene na burero boiga tibori guchya koranda ase chinsemo chinde ime yense korende korengana na gazeti ya Taifa Leo emambia bone kargote bana koti yaipiga breki kituo cha karantini wa Kenya walalama wa bunge
Amerika wakichemuka igo no murubiri gwikira boni ga utinani we asege kabono na bone getukerikika ni kwagachwa erio abarwaire baria babwatuburerwa Ebola babe nanigo bakubikwaroro na kurobanya konyora obobweni bono ni bono murubiri uyo mugima nigo utinani we wetera sekina kiabegetwe aseke kambiro na wego enachi kolentalia nachi kolende ekigambiro gekaruga ali guchika kwa bwango gutinenia umurubiri uyo ainara gukona singazeti yiga ya Ebola abwaseke okurigirira sengazeti yage mambia bono nigoroche abantu babegete babogoleti abwo ebibango bagotebana reject Ebola in Kenya na wega sengazeti yiga ya Taifa Leo amangana ikiama kia ODM na kwanire egotebana ODM ya enda Afrika Kusini kunoa makali asensemo yende nigo obochori bwekiame kia ODM egotebana ODM yenda Afrika Kusini kunua makali abwase kamati ya uchaguzi inaenda kujifunza jinsi ANC inaendesha uteuzi wa wagombea wake. Yani nigekiamo kia ODM ya kolire esabali goika ase enseria ya South Africa kiria bachire gokoraro rogose oboteneneri bwekiame kia ODM nigo bachire korigeria inena kiama kia ANC kia ANC ya South Africa na kiregia kogendereria obochori bwabarai na bateneneri bekiama na boigona kibako ndrenyone nemerobirio ye kiama asikiria somuno rwege songo tokorata bana benchmarking kine kibachire gokora aroro asengazeti yibwega ya Taifa Leo Ruto ageukia KDF kumaliza miradi mikuu bono koregana no muraigwense nigo achorire na boigo guchia achore guchigo tumeka abana jeshi ase kambiria KDF eri guchigwikirania emerobero ao ya magendero ase serikali ya bono na bono ingakiende ntwaroro gose twarabere tokorora guche bare baigwa buna bono omubwekano obwagachi gose no bwegeti obwagachi bwe bituo gete kogenda ekine kego kwanirwa emambia ya abona abona sengazeti ya Taifa Leo na mangina roro alikirase engazeti yiga ya Taifa Leo mambia bono nengazeti yende nengazeti ya People Daily ase mambia ya bono nerekara gotabana fire on the mountain omuliro wakirase egetunu tukokwanira negetunu kirikia Mount Kenya abwase gotabana often known for political maturity and tolerating divergent views orogongorwa Mount Kenya chinga chinyinge asa manganalia age siasa naseme manyekaine na ekongete siasa na boigo ebinte binge no bigo chabya korekana na ase entunda yende bono aywa gukwanirwa se page area ya kane nigo bono orogongorwa Mount Kenya ruachakira gwonchuka gokoba orogongorwa bwate chibura buru ukurobekana chibura buru na boiga sensemu yenda abantu bagocha basiria obugima na boigo ebintu koibwa na mono ingakiri okurobekana korekana chinga chinyinge ekero keri okurobekana korekana igo ekine kiko kwanero sengazeti biga ya People Daily emambia ya bono ase bono ekare komorekera so bwagarena nararia yagendere tukogenderwa ase orogongoruri wa Mount Kenya ngaitwa rure ngaitwa ekire gwikira bono iga na mono ase orongorwa manyikaine na omorembe ngochore oene kigwa lakini singa kichinga bonechi ekare korobekana wakorekanire ebinto nigo bigocha enibegocha yasarigwa abantu basiru bugima bwabo nabo igo asense meria siasa liberera nigo rigendrete koimuka mono ugwatananekana nkororo bali babwatobo mu gwatanekana guchia na guchia igo ainaro agokwanirwe mambia yabona kereke tukumurikira orogongo rwa Mount Kenya se emambia yiga nabo igasinga zeti ya The Standard nero egotebana take them home vaire inka enelio ringana limwamu na bono kiriki gukwanirwa subwagara sengazeti yiga ya The Standard emambia ya bono nengana ebwate kaine no burwere bwa Ebola ayo ntochiko yaligereria ase obwagara korende ase obwango maro tiango di nerara komanyina naraliaya ali ase engazeti ya bwate mambia ya bono tumauchaka korimura ase obwime mono manjito murigeria gazeti ya nekoro kwanga The Daily Nation buna butambere rombata soko bokwane niyo kwaniranga ninkyo muraiwense ya Kenya abeteka gwanchira abarwaire bwekenye kirekia Ebola banyare bagosoimense ya Kenya aiga ambali geto manjito murigeria mbabegete biga abantu kuba kukorokoro bikana kwabo mbabegete bichayo muraiwense agotebanga enseria ya America nigo ya mutebetinga abarwaire bonsi babwatuburire bolia bwa Ebola banyare bakorosia center ase baranyare bakubekwa akaba bagochora mwanjito murigeria chinsemo cha Laikibia Airbase aiga
so muraigwe nsatebire ngano abaroira barachi kunyara bakorentwa korende boige kigambiro gaigango kwanira kere igoro yogotenenia oko rosugoko wensemi yo asinsemo chire cha Laikipia Airpeace machito mugira nonye maiga ye abantu ntwaro chiba korokobikana sinsemo chire cha Nanyuki bagotebanga tibatagiti quarantine yeyo nyarege kubikwa sinsemo ichoga ye kwana boigo asomura ibense agotebanga it's too late aba obisakuru asinsemo chinseri Amerika banyari bagosoimensi ya Kenya baso eteri Korea Jumamosi bakarente ibintu biri biganiriye gochikolenta gusikole kokonya asobogwenya naraba gukwanira mwanjito muriyeria tutaraswase gazeti eyo gukwanira boigo bare oko yagwe skuru gose aboroki wabanyante bagusamba eskuru ase abakorara ali ase skuru ya utumisha neraba gukwanira gaiga buna bali abakagerwa kianda banyante bakoirwa sekigambiro tsukurigoro agwasinsemo cha Naivasha naraba gukwanira mwanjito muriyeria kurenta itenkoire bene ase omugano yogo kwanira igoro yo muraigwense ya Kenya bunansire eboroire bolia bwebora use abaroire bo burairo banyari bagosaime yense ya Kenya banyari bakunyoro bugwene bwabo sinsemo chiria cha Laikipia Airpeace igo machito murigeria nigo bagotebanga omuraigwense bono niga kwanire igoro yabaroire ba Ebola gochemense ya Kenya aigano onye bagokwanira aba menyi bechinsemo cha Nanyuki nabigo imeyo mucho Nairobi babete bagokoroko robekana kwabo bagotebanga tibatageti esente yunyarega kobe question semicho ekiagera kwikira boni go buroiro obutubo bwatie vaccine nano buroire bogo itankwa roje science chayo mwachito murgiria bagotebanga amanyinga nigagwitega kurwa open sites kose open parts chomobere ebe na maiso ebe no monu chimioro amato anonsie agotebanga open parts chomobere ngamanyiga kunyaraga kurwa science ya mumbate bete boigo ochigonyaraga ngoko banyuma nchito molgeria kolende aigani go bagotebanga abamenyi ba Laikipia boigo tibataitie quarantine ejo enyarege kubekwa sinsemicho chiaba sibaboriro muraibense kwene kyabuna ngo chiale koigwa okogania kwabo nonye nigati abo litukurigoroga igando chembanyarite bagokorokorobekana aigamba bogolitie sanduki rikire Ebola na igando china banyanyimbo mwanchito molgeria aigaba kotema koye block tenyarage go swasinsemo chia Afya House aigaso mucho Nairobi aigando cheno abali gaigo mwanchito mulgire bicha yabonoere korende bagotebanga aiga abatati nabigaba manyikurwa semo ya Amerika mbabete bawikirana ditukoria Jumamosi aiga imiensi ya Kenya asibanya tibago kwanira igoro yoborwairo obwo nabigo gotebanga chingaki nechi baranyare bagokonya abaroira abuna bigo bagotebanga mbabwato botati eriyo banyare bakubwatuka obogwenya uchiase abamenya bukorene no muraibense kerarenga sinsemo cha wajirigaiga bagotebanga tabete kagukwanira uroiro obu hose nonye nase mitandao takwanirite uroiro bwebola aigana gotebetiri tukori goro korende tukori goro mwanjito murigiro muraibense rabetka wesokia kaotebanga konye babekire mirobirio no muraibense ya America Donald Trump ne serikali yae kwene kyabuna ngutwara bale senti yuasinsemo cha Laikipia asa otebanga nigabe gite okay agatebanga tiga bale ntumensi ya Kenya ensi ya Kenya bekeko bwaterana n'ensi ya America kwene kyabuna kunyara bale bakubwatuka obukonya otebanga ensi ya Kenya n'ensi ya America batalira amo ase miaka 30 wike miaka 40 kwene kyabuna kubwatuka baro obukonyi aigani gabetka ukwana yakeralinge usanga naba ralia sinsemo chiria che county ya Wajiri mwanchito mulgiria satebetenga nonye mbono kubwatira noko nigo kubwatobuya ngocha asense ya Kenya aiga no bagusanga kolende agando chegatie byombi bya sokiri bigotebanga tibigo chigwanchira kesi kende gyonsi yapora korwa sense ya America goswa imeyense ya Kenya aigo mwanchito mulgiria nomo secretary mo secretary ndo chigaiga boigo goteba kurwa sinsemo chiria chi America kurkwanga Marco Rubio nera gotebanga we cannot and will not allow any case of Ebola to enter the United States gorona gotetinga barwe batetenga batageti muchando nde bwensi moroiro nde bwensi bwatu boroiro bo anyarika goswa enseli ya America lakini kwa iguru mwanchito mugire nsi ya Kenya
muraigwensa gotebanga nabe gitokei ekeromo raigwensa America Donald Trump abete gakomuboria anyare gakuigora chisemo chiria chala ikibya Airbase era kabeko okay lakini enseri ya America batebire barabumba taitimurwa ironde bwensi anyare kagoswa ase chinsemo icho aso muraigwensa gaigo mwanchito muriria goteba chibesi chiaganeiri gochikobwatuka obugwenya autebanga ense ya America nigetagete gwakana 13.5 million nabaigo enyareke wakana commitment fee eyo 1.7 million niga tutokirito kumanyigwanga wikira boniga chibese Johnson nigo chire 14.4 billion chanyare chigwakanu echinyare chigo konya ase chinsemo chiria chigura nyare kubekwa quarantine chigo konya abantu balia babara chikonyara gusibara chie gotwara oburwairo obu tokumanyigwa mwanjito murigeria wikira boniga abantu chiri busatu banyare bakurwa kura sinsemo chie boda nabaigo banyarire bagotara imensi ya Kenya nigo bakoleirwe obunengi kwenekya bunati babwati burwairo obomba anyando nyo babwate banyare bakwirwa siseme cha quarantine kono manjito murigeria aigango kwa nabaligoro yensi ya America baigo kubwatuka amariogo yoborwaire boria bwebinyinyi bya HIV aiga bagotebanga ensi ya America ne ruwete eira yo kwenekya bunani chikubwatuke gati ya mariogo nabaigo aigegatie byombengo kwanera bere igoro yoborwaire bwa COVID buna bwanyarite bugita abantu mense ya Kenya nabaigo buno borwaire obotanyara koswa ime yense ya Kenya asiba kuborianga onye COVID twasinye to wetanga na baro bwo bolende botana koswa yense ya Kenya ngitura tikunyara tukubane chikore no manjito murigeria ase gazeti ye page ya kane page ya gatano neri kwanera mangana yuyebara page ya gatana iga niye gukwanira igori facility eyo asibatebiringa wikiraboni go manchito muligera buna nagotebya aba ntubwate abo bisaba rukurwa senseri ya America bakire mensi ya Kenya litkuria zuma mosi mbanya ntibagwikirana baguchikunyara bakwerekyanga nkubwatuka bale obokonya bigo egati abali barachikunyara bakubwatuka obokonyi nabo bisaba Red Cross abachikunyara bakwenekye buna emebere yons pia abantu balia babwate infection kunyara rike gushugurikirwa baigoto kumanyika kurwa sinsemo chiria chia Congo DRC manchito murigerio burwairo bwo nigo bogendete commenteka ase obwagare yani boli bwango ase okwambukiza nabaigo kurwa senseria ya Uganda narabagote bo manchito murigeria bagendete gukora ubunengi na kwenekya buna nonye nasti boda chiabo mbabete bagusieke boda ya Uganda ni boda ya DRC igonga wikira boniga bagendete gukora ubunengi banyore chinchira banyanya bagwitanga no burwairo bwo uyo mito ishimaitimeti somogano yo oyebora nora se gazeti ya The Standard ase gazeti ya The Standard na oyino aromugano ogukwanirwa subwagare ase page eyega ya kabere mambia ya bono abwasa gotabana Ruto ordered to reveal Ebola deal details as US experts raise alarms are no mo Kenya gokorokobekana na boigo abange kurweke nebirengerero byabo na boigo koba mamincha no murubiri oyiga omugema bwo kwagacha ensemeria yuko gacha na boigo kopeka borero bari ba Ebola asensemeria ya Laikipia County asensemega ya Laikipia emambia ya bono nigekare gukwanira igoro ye kina kiabegetwe ase ekegambero na boigo ase ensemo yende naro nigekare gukwanira na mbaroro na barabwo bari abamereri kurase ense ya Marekani ya United States bari abamanyi bamangana abwatikaine no bachenu amono nyene uburayi na bintu binde ebinge ase serikali na barabwo asensemo yabo nigo bare mamincha no muroberio oyoiga omugima abwo ase korengana na barabwo bagotebana tori muroberio ore muya abo ase ebese gukwanirwa igaiga nigo erebese 1.7 billion ina erebesa egukwanirwa igaiga elio ebese eyo en serikali yense ya Marekani yose United States of America egani irikubwatuka gocha imeyense ya Kenya elio enseme eyiga emanya kwagachwa lya sesemo ya Laikipia alia Nanyuki ainaro agokwanirwa se page ya kabere abono asokwamereria kuri igoro mono kuri na sesemo yende ngukwenyorira korengana nekigambero naro nigo kiabeteke gotenenyo muroberio oyoiga ase egeka na gwetera se ekina gose ase na chilia rwetu nekigambero nigo bono kirikigani riko korekana na serikali nikigani rikobeka teneni yoro kina chi documents chiri gose ama korengana na mariko no kwigwano kuiga kubekwe elio mo Kenya
gose omwaki ekura nere aimanyia mange na ine gwetera sukwigwana okuya korega TNC ya Kenya nense ya US okwigwana okuona kikogoteba na inde nkike gukwanirwa ase okwigwana okoiga ainaro agukwanirwa ase obwagare ase gazeti eyeiga ya Standard ase page ya kabere igobono emereme menene nigere gochia somura ibwense ase ngenchonere obere order gosugo chikokwo igoko genda asare na tigabe kebinto teneni asubwasi oku erio abakenya bemanye na inkikere ase okwigwana okwiga nonyene bese gukwanirwa bunigere 1.7 billion korenda abwo tugotigara ase burere bwa Ebola nigo bono igoro nigo yarenge drama eritokora teba na drama bina sina ase county ya Kiambu ase nyagitari yiga ase para ya Kiambu ase karagoteba na nigo umurwaire naraiga gosomonto yo monaraiga omochete kororekana na obwate bimanyererio byoburwaire obwiga bwa Ebola kurwari tukure Jumatatu abone count bono ekera iki unyagitari ekera iki wa nyagitari abararia no barenge lakini umuchando ase ochitoka banigo yarenge bono no kungusanana egati yabanyanyimbo amo nabararia nkibako ngusananira abararia konye babere clear gose bancheirwe goswa ase nyagitari rende banyore mangana abera 3 lakini bono asense moyende abanyanyimbo nigo baba bekerete ebitango igo bono mbacheti konyora ugwanchiro kuria kwogoswa no babete clear erio kubwatia omugano uyo iga bamanyena nekene korende gwikira boniga nige kworokia na korengana ni nyagitari ya AAR gwikira bono iga terarwa mangana andonsi gosetra abake go verify igoro yengana eyeiga engima ainaro agokwandira bwase page yo ya kabere abono gwikato chikoganya na nyagitari ekwane na bwekura sensemeria ya manyanyimbo gose wizara yobo chenu asingincho ekigana ekemo labda gikagere na oyo igani gabwate uburwere boria bwa Ebola buna yabete geko ene kiwa abu ase page ya gatatu bara to kwanda yabwatikana na Ebola lakini bona sensemingao asomuchi oyo iga onanyuki enga kikurubikana kwa rekorekana litu kwa Jumatatu nara igoyo mo okurukwa Lydia wa Irimu na basiretie omwana oye okurukwa James Gidinje we miaka emeronkebere oyo oraswa ase okugoro engakia yokorobekana oyinoyo mo oyonde nara iganere nere orasetwe okurukwa na nere okurukwa na nere Charles Mwangi ase ensemeria ya Baraka Shopping Center ubwate myaka 75 na ebere engakire gotebekana na oyo kurukuna nere Charles Mwangia nere nigara situweka gusiria obugima bwaye korende tare ngase bari korobekana igemerete na lisasi erio nigo lya monyorete musi abano semo basokano tare ngaso korobekana korengana na taarifa gose korengana na mangana alia alikirege mambya jabono buna tukumanyigwa ase obwagare korende asokorigere lina asomuchio na nyuki ine abantu bayiranereire emirimo yabo bayiranereire obwonchiro libyasana n'emirobiri yabo ya kawaida nige karote bana ase gwikira litukuri igoro of course abanyanyimbo mu barawa abanyanyimbo nigo baringe aroro ase chipara ao nonyena asomuchio iga onanyuki bono abamenyi bensemeyo bachakire kwiranerera emirobiri yabo ya kawaida bachakire kwiranerera obokora libwabo ase bari bwonchiro liya bari bakwenda emirimo n'emirobiri yobugima obuiga igo bono obotwerere bwachakire kororekana lakini asesemo y'abanyanyimbo barabumba na orase ngincho nigo bakonya gutara iga koligerera nara lya agendre tase page yakane kurwa butumanya kwa ndase ensemo yende asensemeria yogokwanira amangana yobo chenu nigo rero ngazeti ite kumurikira nabo igo ali kirena gokwanirwa ase obwagare omung'anyi noraiga ore asensemo y'abarimu deficit ase budget yo mwaka bwechilifu 2025 na rimo 2025 na kabire budget ire up to around 4.8 trillion omung'anyi nora alitwara nebesa yechisemi nigo ekianirie nabono gwetira se ebese iga ekogenda sensemirie chisemi go kianiwa omung'anyi nora orekanire gaiga nabo igo na sensemeria y'abarimu na monekera tukukwanira inse yo muroberio osha abuo ase bono ebese yunigo ekianire na 12.7 billion
na bono ekero kurigereria gwetera ase ebese igago keanigwa ase kerengo gya 12.7 billion nigo bono korengana na barimu yagoteba kana gosikorengana na barimu nigo bono erachikobebeka kongwa singencho obokoreri mbororo bwengencho batachikonyora gwetera ase chini insurance ire chiabo bagocha banyora ansenseme ntangani eritokorateba na group life ntubwate group personal accident na work related injuries abunege team tubiribi gukwanirwa igemineti na omunganyo yo olega bwosi erianselio ria 12.7 billion bono nigo lira chikwererana abarimu na batachikonyora bokoreri obwekiranu wetera asomoroberio oyo iga osha korende kando na ensemo y'abarimu na barabwo goteba nebese yabo nabo ekianiri aburende na eriansandira bya 12.7 billion aseseme ya capitation ekogenda ase chiskuru nigo eriansandira rokanire gochia kororekana lia 57 billion oinyore wikira boniga ekereketo kwanda mangana ye chisemi oinyore abarimu wechi skuru bakwara bere gokoigwa na ebese ya capitation osebesa kwanda ase chiskuru ebesa ngakiende terigo chiaikirana ase gikakeria kiganeiria so bwango mono ngakiende nigego cha yabwatu kenyurire ngakiende teiyo goikabagenda bachigosaba bakeriogi apa na pale ebese yamanya kubwatu kwa bono ebinte biga byonsi pimbire bigo kwanure mambia bono abwa sesemeria yopo chenu bas obogima bwabarimu nigobore hali use asinchira ere etamanye kaini etaringia nabo iga sense moyende aseseme ya capitation naro eri ansandiro ya 57 billion abuna se engazeti ya the standard ase page area ya kane na mono asesemeria yobochen Kato kwanira igoro yaboro kya Ishmael magano yinora se gazeti ya Three Nation page ya gatano nemo aigo mwanjito murigeria nigo bago kwanira igoro ichwese chire 5.3 billion funding gap waitungagite negati alibago kwanira egati yomorobirio ryo shawo mwanjito murigeria sibago tebabono nigo abalimu babwato mu chando nonye abalimu goitania chimi chiri buchimi inye banyate bako rubako enda sumurobirio sha ndwaro chebuna banyate bagusukiwo mwanchito murigeria kuri nigo bagotebanga kuroba so asomurobiro yo tibana kubwatukirwa obugwenya buneganirie asomurobiro yo bagotebanga nonye namakabesa batigarita senseme ya NHIF kwikira boniga taranyara kako akanwa minet bakaba ruororo nabono nigo babwate omuchando monene kuri nigo baburiye serikali kwenekya bunangwe swaniere inyare geko aganyani gusige korosia SMU ya Social Health Authority negati yabo mwanchito murigeria bagukwanira gaiga ekero banyarite bagwikirana ase gose abarai bali bakurigeria mangana ya borokya aigani go bagotebanga sha bono kurwa etarike ya momutinyo December mwaka 2025 kera banyarite bakurusiwa kurwa se SMU Minet boniga nigo batagitenande banyare bakwira ni wororo onye bari gochukonyara bagushigurikirwa buna baganiti aigando che omobungo tutu chache kioyore Anthony Kibagende gango kwanirare buna serikali egani dibasaote banga unless batware private medical insurance nabo libanyanyare bakubwatukirwa bokonyi uchiya samaro irande tokorukanga chronic diseases manchito mulgiria buna cancer nabo igo egati yamarwire muna pressure noborere besukari aigana bogwe somera subaga no mugano yo minto Ishmael asomire ndati ko yokwanira mono korene to kwira na se gazeti ye ukwanira baligoro yeti skuru aigando chegati yabara imbanya tibagwikaransa sebunge bakaba bagokwanira igoro yeti skuru echi boarding mwanjito mulgeriane yemaiga yeskuru ya utumishi girls skuru yabanyaruka ya utumishi yabete geko chidom chawa chikanyara chikoya usedom kayabarokiwa 15 nemo bakaba bagusiria magimabo aigekero baringa sebunge nigo bakwanira igoro ya moncheria agarindi kubekwa aschi boarding echi skuru echo asibatebetega tiabo no kwenekya buna aborokiwe kero barorongo twara baliribaga asiba kunyara gwete bagotebanga aborokia bange ekero bari kurangirwa aschi skuru nigo barangiretwe abange eju yarente congestion aschi skuru aigantu bwatega tiabo tubwato mu women rep county ya Kisii Doris Donyaburi aiganera nigagotebanga egente skuru kiri kiganete koligerwa tubwate modern ways baranyare
bako ekonya n'emichandeye yabireke gokorekana as chiskuru abandi bagotebanga buna Mirio Odhiambo gaigakira abandi bagoteba boarding school sinyare chikoruswa Mirio Odhiambo nigatebetenga tari chi boarding chikoruswa nanda otebanga tago blame chi boarding school choka challenge nechia chiskuru chonsi nandege ntubagani irikorigereria nechinchira baranyari bakobeka osemika kati yo kwenekya buna challenges bune chiga use ebikore bune biga mwanchito mulgere karo chiskuru chikoya abana kunyara bale bagwetanga nebikore ebyo mtubwate gati yaba raibanya tabagukwana awori tsukurigoro tubate omubunge oralieda ujokorukwa Otiende Amolo oyo atebetenga chiskuru chinyinga chibwata aboroki wabange nabigamaga chabo nigaramabe asiba kurara nonyena asibirasi byabo asatebirenga amaunchoriri naganiri akorekane haigo mwanchito mulgira nimaitengo chitorego sanga sobwagale tukwanere goriye chiskuru echo nabego buniga tiaba raibanya tibagukwana kuri ne ento bagusaba na amaunchoriri okorekana as chiskuru ndo chembanya tibakwena na matuko asiba uchikwenekya buna chiskuru echo gochechire koligererigwa banyare bakwenekya buna nonyene mebasukano yemerero gya okorekana as chiskuru echo aboroke ngunyara bali bakunyora chinchira bagwitanga naro kroinge asepeche ya kabere baigango kwanere igoro yaborokyo abe skuru ya utumishi aigana ba akagerwa bali kianda machito mulgeria aborokyo bali bakagere twingana banyati bakolento mu chando yo wetera sibi cha CCTV na bakororekana buna banyate bagusamba dormitory ejo korende gaiga bagotogo manyigwanga go balenga ba form 3 abanyalete bakolenta omuchando yubo muliro aboroki wabande bakaba bagusiria magimabo kwekira boni gatoko manyigwanga no bale ase kigambiro gago mwanchito mulgire usegeta senti abanyanyimbo asinsemo cha Naivasha aiga tokomanyigwanga litsukuria lero na tokomo chikomanya guseba guchikorwa ase ekoti yo mwanchito mulgeria wetira asogwakana bond guseni go baguchikobororo asamatuko emeronge 3 obunengi bogenderete gokorekana tokomanyigwe ngedo mweri yabetege kuyenige korwa Melin Waithera dormitory block lege ntuba kwanira gaigo mwanchito mulgera ne chibicha chicha CCTV asibagote babono no ina abantu ba Kenya Power no bali bachikoranga ninki kiriretange omuchando yubo muliro kolenta nabaigo batagite DCI kigane gegenderete okoro bonengi ntubataite korora nki kero mworokia orio kageire asaba kianda anyarete kagokora party chiribanya tibago pray go serol sumanchito mulgira nabaigo asibali basiriti amagimabo tokumanyigwanga DNA negendete gokorweria abayiboli bali bataranyora abana babo gusi batara identify abana babwitira simibereria nyatige koya banyane bakunyora abana babo nabali tokumanyigwa 79 bado no bala asenya gitali bagendete konyora obo wenya tumaitishimari gose omungano junande no rasigazeti yago ase gazeti ya The Standard emambia bane page ya 5 na kabire narongo kwane rwale na bono 36 ose serikali niyo yaganirie abana baiga barabakagerwa ubago kagero kubwatiranirwa no gotongo kwa school ya utumishi girls iyereta abana 15 ya mugusiria obogima na bande gutire chingoma buna bachikorara tangwa aseka kiama tuke 30 korende ikirige tutukuganya torole na inakia ena chigo chukurigwa wetera sekigambira kerikia Naivasha Law Courts korenda se page ya 5 narimo emambia ya bono na romra iwense ni gakaragote bana wetera se kurase semerie kwa mirere serikali ya United Alternative Government na bwiga bamere bonse be serikali bosibo bochori bo mwaka bw'echilifu ibere 25 na kabire korengana nere asenkwane yagote bana serikali ya bono yekeranirie bintu ebinge mono na bwiga magendero kurwa asesemerie obwagachiwe chinyomba cheri golire inse abo asagendera takosemya bakenya berikia somurubiri rwabo chenu osha sesemo yechisemi okoroswa wechipara na bintu binde ebinge asekorengana nere bari barabamereri bae tibari na kirenga kindi gyonsi gusimurubiri ondi bwensi bogosukia ense ya Kenya bosio oyo Julius Bitok ogokwanirwe mambia bono boigo page ya 5 narimo nigakomochigwa ase engana eregaiga wetera ase bono ekina gose petition karikobekwa gaiga na Consumers Federation of Kenya ekiombe gya Consumers Federation of Kenya keriba kobunia omorikyo monene we wizara yechisemi Julius Bitoka number 1 bagote bana tobwati bomanyi asensemo sector yiga yechisemi ekino gekogera baganitie agendenka goseninka aragene ninka arachi ine nseme ntangani egya kabire
bakumubunia nigabirika kugenda mamicha na machiko na boigo no bokoreri bwaye korengana ne katiba bune kweresa na kwerera asubwagare nigabirika kugenda mamincha neri chiko ase amangana na boigo tabana abuse of office and violation of constitutional principles na boigo sense mwenenga kieria arenge ase ewizara asense media ya immigration egotabakani scandal nerege gakubwatiranigwa enene mono abwo ase abantu batari abakenya babetu bakorikiwa na kwegwa ebibande igenga kiyainero linge omoriki ase ensemeyo nabo igo nigo bokorere obwansipi bwarenge ase amabokaye abwo ase banchira nitekera linge abwo ase ensemeria immigration baganchera abantu batari abakenya kwerikia buna kweriki na boyo konyora ebibande burabana omubwekano abantu bari associated na Sudan Rapid Support Forces RSF aburega team tibiri yakobonirwa na ine scandal enene sana na kia abantu batera bakenya bakolikiwa na kwegwa ebibande ime yense ainaro akobonirwa nekeroke tokwenda ase omutumo komakemambia ya bono orogongo rwa Mount Kenya epeji ya gatano itwachake ya sita twira na gocha magegake ya gatano ekarugo kwanera ayagendere tukogendererwa sorongo rwa Mount Kenya abuwetra sumori kibe kiama kia DCP John Medhu ekare bakarugo kwana na umurai wense nigo acha kirekoba no murai ugwatanana nabo igokoreto gwatanana kana asorogongo rwa Mount Kenya na mono wetra se emirobirili agenderete gwikiranigwa na mono ase okoreta bari abasalia agoteba na engakiriyo konyeranya no kurubikana abari bagocha bako basalie bintu bari abasalia bagwikirania obwibi nigo bako chabaretwa gose baigekwa amo ne serikali korende tari mokenyo kawaida nigo bagocha baba sponsored gose baigekwa ne serikali nimirubiri yiga yogosalia chibura buru kone kiwasono Mount Kenya igona ne serikali egocha yegeke binte bibyonsi nabo igo yaikirania emeroberio eyo oyu John Medhu amana babata ni bikyama kya DCP bagukwana ase rituko lyegoro katoko endo mutubuko manchito morigiria tokwerana ninchiko gotebia igoro ya Edwin Sifuna na chise mochiria cha Western bagonchiko tebune kyama kya ODM bono gitagito kori taro yabo kucha chinse chisco kwene kyabona kwimanya bari kuna bari rubikani asomo choli bo mwaka ogocha Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you.
Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe. Umusakito Linet Nyambane niga ng'aririye imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera. Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke myaka sta ngachaka ngondi ferpo uruira samagoro wani kamanya gutokanga na twali rogo wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi. Eye ni Nsoko TV oboroso bumugusi. Manjito murigeria wigita senige Nsoko TV na gotebinga tokwira na munya turi to gusanga naye asenseme ye kiama kia ODM aigando chini bicha yaye mo raibe kiama kio Burodinga na bigo mo chairperson Gladys Wanga aigo manjito murigeria nigo bagukwanira muna baguchaketa yabo yokogenda chinse chisko irwanyaro bosemia bura baranyare bakugenda ni kiama kia ODM aigo manjito murigeria ntubagukwanira ni kiama kimono kia ODM kogenda sense ya South Africa bagotebanga nigo bataite banyoro bosemia igoro ya party nominations kurase enskia ekiombekeria gusekiombekeria kia African National Congress ANC abigo bagotebanga egatia abantu bande kurwa gusabara ibande kurwa asekia mekia ODM gonga nguchi bari kunyara bako bagana bari baguche gutigara imensi ya Kenya banyara bagweta county au nabigo bari bako enda chinse chisko banyoro bosemia buna baguche gukora nominations yabo iga bagoteba bari bako genda sekense ya Ghana bagoteba boigo bachikoligia bosemia igoro ya party nominations baigo mwanchito mulgeria aba bakoenda ANC mbarateba ningo kolende bagotebanga nigo batagitikorora bunensi ya Ghana yabo igwensi ya South Africa banyarite bagokora ebintu byabo kwenekya buna obochori kerabo kolekana bole botabwati obunengi bonde bonsi nabaigo bagotebanga nonyeno botatwara obunengi guseba ko ba free botari gotwara manchito mulgeria bagotebanga boko ba free and fair elections totari kona kwera na maigana gokora obunengi kole no manchito mulgeria aigabo igo nigo bagokwanira igoro yobochori bo mwakogo cha Gladys Wanga no abegete nkwana yaye kali gokwanira gitaseni ekemo asaote banga egento totagete
nobo semia buoka bogotera chinse chesko korende gaigo mwanchito mulgeria ngote babali bana baguchukunyara bagweta county eri kwenekia bunangu kwana bale n'abamenyi b'echinsemo icho asibagoteba mono n'echinsemo cha Western n'abayigoturukana na Narok asibatebiringa abantu abange nigo babale ababwatani bekyame kya ODM kolende batebere chinsemo chinde bayigo asibabwatani babo bale bachikunyara bagusanga osibagweta eribanyari bakunyora ebirengerero byabananchi aigo mwanchito mulgeria bayigo igorona gotebeti ase gazeti ya The Nation barotebanga egati yabarai mbaraba bagwesokia bari gukwanira igoro yo mu Women Rep County ya Kisumu nabo igo bagakwanira igoro ya Nyang'nyongo yoro mu governor bwe county yo aigani go bagote babono nabetika gukwana na Gladys Wanga guri tkurigoro bakaba bakoigwana kuna bagukunyara bakorento bo masekia mekya ODM nabo igo emirobire barabeke kwene kya bunango cyabale gusuka mutwe nabo igo gotinya ekya mekyo bagote banga around yeye tickets chikobwatukwa direct ega bagote banga chinga kense ya Kenya etigaite metienyi 13 enyarike goenda se abochori nigo bataiti koranga kibago chikokora nomination cyabo mwachito mulgere ngo no direct tickets obosemera bo chikoria kura sisi chisko nabaigo nagotebringane nsi ya South Africa nabaigensi ya Ghana baigo mwachito mulgere kabago chikweta ku county ngo mugano baigo nora se gazeti ya The Nation page ya 5 na kabere nage kigo kwanira igigoro ya Edwin Sifuna obaire kago kwanira igoro ya Linda Mwananchi nabaigo sisi ndio Sifuna aiga no bago kwanira slogan yayo mwanchito mulgeria asibagote babono abamenyi b'echinsemo cha Western nigo basinyirenga nigo barachiko chora sobo chori bo mwako gocha nabaigo nigo batagete abaraya banyare bakubabeka togote banga mwanchito mulgeria banyare bagukwana bagutwale nkwana yokoigwana na barabu agango kwana baligori ya Musalia Mudavadi nabaigo Moses Wetangula asibagoteba boigo niga maunchuri ya yonse atete maiga yogosira kwae kijana wa Malwa omwako 2003 bagotebekera sirete nalia maunchuri ya anyatika gocha wetera Musalia Mudavadi yole omwaziri bwa mangane chinse chisko nabaigo bagotwanira igoro yo monogeri bwe bunge Moses Wetangula koleno mwanjito mulgeria aigambali getegati yaba eigati yabantu babo gosechi subtribe gaiga gokwanira bali igoro yabo buna bayibangite bagotebanga barorire Sifuna nigabwato mu nsomorene gochia asaba 90 bense ya Kenya nabaigo gochia asaba sai nabaigo nigo batagite bamusire asobo chori wo mwako gocha egati yabo mwanjito mulgeria nabagaka bagokwanira gaiga kurwa chi subtribe chabo gaiga nabo kuchikunyara ko gwesomera asobo agarento bwate kapchai to bwate boigo chinsemo au mwanchito mulgeria bagokwanira bagoteba ngo bataite berobeka ngo siba bataite bebeke byasobo chori bo mwako gocha to bwate boigo Kakamega moseneta bwi county ya Kakamega Bon Kalware nera nigagotebanga mbatageti ndagire ndeonsi igento batagete no koligia omurai uranyarega kubarai kiaga chinsemo chiria cha Western chambiwe asegeke getambe no rigo chamega boigo mwanchito mulgeria yegati abarayigo tebanga ensemeria Western waniganiga ya umbiri na yembiwe nabigo nigo bataite no nyene kyama kya ODM balugusinigo bakwerusana niyo bachake kyama kyabo banyale bakorenta obore ya sinsemi cha Western nabo basomera sobogaru mwanchito mulgeria roboturura gazeti ya The Nation page ya 5 nemo page ya 5 kabiro mwanchito mulgeria musabo kwabe ensemo yende mambia bono amachiko naraganirie kubwatigwa yepara gwetera yo abe kwane kiumbe kirigete gya NTSA kya National Transport and Safety Authority amachika yo nigaganirwo chaka kubwatwa guchakera ritkoria Jumatatu etarikia ya mumutenyo iga ogatano narimo na ondebwensi ogochego gutokana na tarikubwatya amachika yo yepara nigaganirwo mukerwe getambo keregetindi kieri chiko ase ogwakwa chifaini lakini gwikira bono iga rero ni ritkoria gatatu korengana bunengaziti tekwerere mambia ya bono asi obotukibwa korekanire na moigo kumurekera epara ya Southern Bypass koligerina ine baria batumekibwe bechipara no mono asaba gendi ine kubwati bara machika yaiga egati amachika yone elina tuganirie kogenda kogendie gari yago na gwetania speed gosekerundo kere igoro yemia yemo na 10 kilomita
emia yemo na 10 ase ensa lakini buna yabe tigekorekana monadis kuria Jumatatu na igoro nigo chikare kugenda paka gwetani igoro yekerundo gye kilomita emia yemo na 10 ase ensa kyo bono kia ireire bona mabori gochaka kuborirwa na ine ekiombe kia NTSA niyo kiaganiri gochaka goikerani na kwere kina machikayega nkubwati gware na goikerani gwa nonde wensi ugochia gotokana na atari goikerania ugochika ukoiga nigaganiri kwimukirwa igatambukiro kiri chiko nkigendera to korekana ukorara inkoraiga okonene Raila's bodyguard oyo renge omorendi onyagosira Raila Odinga ritukuria Jumapili nigabetika kwerana inaki nyagosira Raila Odinga abetika gutimokana kurwase obosio bwense abwasa tebirena buna yarenge routine gose buna yarenge enaro yabona kero bwakire nkogenda bari baraminyokaria bakora mazoezi ya ekemambia bono nigo babogete buya baganire kogenda chiraundi yange isano korende ekero bagenda eraundi ya yemo asama minyokari gosama zoezi egaikase getenya gose Raila Odinga akachia gatenena ekera tenena bas agakwana turingane erimo na ai kurwabwo nabo atimugete iko taribu na abange bagoteba na abange bagoteba naniga agiregete gosaga collapse alia taligo italia rinchina nyagose Raila Odinga betka gutimuka korende mbuna aberega kwerera ase obwagale abwo togosuka mutwe asense muyende ngokoira pakase county eyemo ya Homa Bay naralia ase county ya Homa Bay nekerero nugwichana okonene sana magigayo musubati bwe miaka 30 koengenta yani kongenta abana bayo sekwirira abana bayo gusiria obugima nero monyene kwengenta nigabwata abana bane nkie kigekogera agoita abana baye alafu nero monyene umanya kwengenta wetera ase ogwesunga engoli alia egotebekana na mangana yega yobwanchanina nigokora omugakoye ari ngene kirenge gusene murubirio bwoko moretera nyamesanchwa agatebana ereta kunyara koba gose koretero nyamesanchwa se kobe koaifa bono gwetera sekyo kikabana nigo kiamogecha korengana na kirori oyure umwamatoe nigakweresera na nigo aswete nyumba ne petrol kurobwa gasamba enyumba gosaka agatongi kare agatongi enyumba agasike mirangu abana baro whereby omwana oyo mubo mwakoyomo omwana omumura n'omwana onde oribwe emyaka 3 omwana omoiseke nabo bayira nyumba bugo paka bagasiria obugima bwabo alafu nere nigo yaste kutokana omuberoye magayo gwekerania egekore kingabuni ekyo nere omuberoye nigo togete gwesungetie gusigesungetie ase omote igemeretina ayo namagima gusuno bugima bw'abantu batatu bwachire abuna se county ya Homa Bay na ya ayuna yo gokumya kurwase ensemo eyo alia ase county ya Homa Bay gokolera mambia bana se page ya 10 ase gazeti ya The Standard na ya tranda ensemo yende engane gokwanere gwasobwagare nengana etraba gekubwatiwa guseri chiko litraba likubwatiwa neri chikeriga neri chiko likorwa ase obisi eliye byama tokoteba political parties korengana na political parties actor ekerora ase kiama ekemo tuganire na ko base kiama kende igo tuganire ko ba ase ebyama bibere ine ningoyo kokwanira umutangani oyo romori kibe kiama kya DCP gubona igukurukona nere John Medu uibwe igoro mo senator onyandarwa wikira boniga Medu nero romori kibe kiama kya DCP lakini wenyore na John Medu nigachore twetera ekiama kya UDA igobono ekrale ekiama kya DCP nero romori kibe kiama ekyo nabo igo nigachore twetera se kiama keri kya UDA nigaganire ko resign kurase kiama kya UDA amanye gucha goswase kiama kya DCP igwekera boniga ichikerio ndirabwatiwa ase ensemo yende naro oyo nde okoboni waiga noyo kurukobona nere omokonyi bwomo governor bwe county ya Kakamega Ayub Savula nere nigasweto abisine kiama ambra ekingao lakini boni go nganyire ni gare ekiama kia UDA abwase aralire na nigago chikurwanirira
ekirogo kyobo governor ase county ya Kakamega omwaka bwe 2025 na kabiri, lakini tare Rusia ase kiama keria achora tina kerekyo gosoa abisi oyo kurukwana nere Sabina Chege nere yarorekanire kanini kega noyonde omobunge bwe bunge ya Afrika ya mocha nere nigo konyare kiama ya Jubilee, lakini bono iga osera se kiama kya DCP, lakini nonye karo abisi ase bunge ya Afrika ya mocha tare Rusia ase kiama ya Jubilee. Amona abanda abange bagukwanirwa emambia ya bono bona sama bori arena ine gose ase karote na no respect for law gose katiko iyo ase richiko engaki abana siasa bagenderete kwe ya line gose bagenderete kwe roberia oboswa bachori bwo mwaka bwe 2025 na kabire aina arara singazeti ya nemambia ya bono asensemo yago narali gukorera kurabutaso asensemo eria ye katun tara so asensemo ye katun haigantu bwate omo bisoyo mo Jesu beteka gusire uguma bwaye asensemo ye county ya Wajiri tukensi ari gucengera litkoria madaraka haigo mwanjito mulira tokumanyigwa ngani gabeteka go collapse yarengage taika aigando chine chinsa isato chamambia na taika isano ritukiriria Monday kurendekeranya tka wiki wasenya gitari ekaba chinsa inye mwanjito mulira kabaka gusiria obugima bwaye kurende tokumanyigwa omonyanyimboyo OGSU asamulita Hassan Moyo nigabwa tomu chando wenkoro kera chitasinya gitari kurende ya mati ya egaiga niyebwate omoichano kiara bagotebanga konye tarauroki science chundi chonsi ngana ruarite nande konye taratwara complain ndeonsi kure nigabe gwetense akabaka collapse manjito muligire gaki wasenya gitali agatoka ngana bwato muchando wenkoro heyere togoko kwae nigatigete magiga family go se amate yabana babere no morugyoye kurinde egati yabo nigo babwate amayanda ekiagera konye okwanire nabarabu nande mbabwate emeroberie menge na ntubune Soko TV tokwena engora yituchia se amatejo asoko musiria omwanchobo waigoga igango kwanira bale igoro yo waziri wobo sombe David Chirichiri gaigo mwanchito muligine gago gutebanga onde bwensi okorundia endege tubwate mwanchito muligiria pilots abarunda chindege gaiga gutebanga tibaba sikokora emerimo wetane chinsa isano na iseto 8 hours aiga gutebanga abange babo nigo bakolente mechando ase chinchera moneme basokana satebringa kobeka safety measures bono wetera sekyombekerigi Safe Aviation Operations igatebringa emirimo yabo nige koira after 8 hours so ndebwe sura wemeremo abeka gukana nabigonde bwe sura abega ko betereria mokoli emirimo abega kwenda more than 8 hours nigara abeka gwakana chimilioni 2 gusagenda segesibo emyaka etatu goma chito mulira negatia machika gendete kubikwa sense moyo bosombi korende bono nchendo chingani gotogoswa sense moye ekatun akina tukura chaga ne katun yago Ishmael kona kuligelia katun yani ase ense moya yo murwanda gose katun yani mambia ya bono ase gazeti ya The Standard buna oyero chabwa seti biago emambia ya bono nigo ekari kworokia oyomo asense mentangani banks abuna sense mentangani oyo monaro likurumagiga kurwabate NPLS lingana limwe mugabwo na mangana agukwanero lero na mangana bwatikaine nechibesa naro kominyokiwa olikurubosyo oyore bono nanere ubwate esira gose borrowers ubwate esira alafu asense muyendekero ukoligereria bosyo bwoyo igabono gutama gosoko minyokiwa engoro nere igoire gabwo na mabwo enseme kemumekero nkira ensema abo kirikire auction na bono kerike gokwaniro gemambia ya bono nigoro yaria agocha agendererigwa na mono ekerokeria asesemeria yechisiro gose abantu bagocha basaba makabesa na omweri oye ekerokeri wasinyiru koirania esira area kirike gocha gyakorekana na mona sabari bwati kisira chinene maetana be property yago guseni ibo yago egocha yaba auctioned yairwa bas eri koirania gose gwakana na esira area igo aina arago kwanirwe mambia ya bono buna orucha bwo asset yago emambia ya bono iga oina oro mu Rwandone nabo igo interpretation ende nabo igo kwemanya amange basa nkora tabane your guess
is as well as maine mambia yabono. Aiga sekatunia no Mwanjito Murigeria na berikire nga Travel Advisory Ministry of Foreign Affairs Kolendens agwe katunia yu endege nero yu koro kyo Mwanjito Murigeria ensemeria Laikibia Airbase hagu no maitimbara bie kubogoli kaigantu bwato murai nabanga nga niga umbeti gaiga ose nigaro momweno Mwanjito Murigeria wetera sebinto biriabegete na boy governor gere tinoro cyo murai yo no murai bensi America Donald Trump aiga ngo bagotibanga be aware of Ebola protests more than Ebola infection aiga ngo bagokwanere guri kurubikana kugendeta kwenekigwa naba nainchi Mwanjito Murigeria sinsemo abagotema mbatagiti abaroira abanyari bawikirana imensi ya Kenya lakini rendo rocho yo iga umbeti ekiagere deal ekiro Mwanjito Murigeria igonga nigatia twasangire naye mambia bono nande gukumanyinga egatia twasangire na tutasangana bokonyole gaseti libwanjite wesomere asobwagare edine nayo nyari gukwimanyanga niki keleta kwenekwa aina tubate mambia yabono na wikira buno tuwikira omwaerio ayara se chingazeti mambia yabono ni chingazeti cha bono mambia niko chikore tugo cha sore amone university yatangaza eyibono igukumanyana nigebwate emeroberio emengemono asensemeria yokugania kwegendereria asensemeria yechisemi wetera semeroberio babwate au gochakira ase emeroberio ya program cha doctorate mbabwate chesemeria ya PhD buna bono mubwekano in social transformation, Doctor of Philosophy in Education, Doctor of Philosophy in Counseling Psychology, amona Doctor of Philosophy in Information Systems and Knowledge. Boigo nabo bankwana nabare amasomo gose mbagwate merubirio ya masters ase chinsemo abona Masters of Arts in African Studies, Master of Arts in Philosophy, Master of Science in Chemistry, Master of Science in Information System and Knowledge Management amo nemerubirinde emenge engakiria ekero kuba keresimi nabo kwemanya ayande amangira boy gomba bwate mirubiri ya bachelor's degree ase oli omworokiwa omuyoganiti goswago chikonyora amayigiro nabo igo konyora amayigiria asensemeria ya bachelor's degree degree okonyora gabo mbwate bachelor of science asumubwekano in nursing ntobate bachelor of science of commerce, bachelor of theology gose bachelor nabo igo bachelor of commerce bachelor of arts in journalism and media studies nabo igo bachelor of arts in criminology with sociology amo na yande amange asensemo ya diploma ninkike babwate na boigo na ki okubanyora eri kwemanyamange Mwanjito Murigeria tutarika sensemi ya diploma chikosine chinge chiroro boigo onyorenga nabo kubanyora ase email yabo ye inquiries tokotebanga inquiries #tangaza.co.ce boiga se website yabo www.tangaza.ac.ke ne namba yabo Mwanjito Murigeria no eregagu na bentanga nigere 0722 204724 ne chichindo Mwanjito Murigeria no chiregagu access screen yago sase sim yago nabo kunyara ko sangana nabarabo gwetera se namba yabo nabo gwetera ase e website ne email nabo kubeka email yago gagu elibanyare bagusanga onyari we konyorera kiriota gitose kosieria utaitego konyora nabarwe university ya Tangaza igo Mwanjito Murigeria negatia togende tosanga na imambia ya bono kolento asongira asobwagare bono nanto swa sense media yomo gentime tusoma ngilango charinga so ikilase studio Mwanjito Murigeria kagetenga litukulia lero Ishmael nabotura tuale ekerogo kyo Murigeria gaiga ose turasanga amangana na manga gendete kwenekiwa emambia yabono lakini ya yonse nyuma yo mutimoko omoke tukwerana na litura chiko chaka gusanga nabo igukwanira yande mangi yabo emambia yabono nabo igona no chikonyora libaga lyugwaka esimi yago nabo igugusanga ekerengere kiago emambia kitugusanga asubwa motoskare de TV yago Ensoko TV uboroso bwo musi Eye ni Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Nyamira nare na shauri zangwe ngaro moijana umozu batabwari Muligeri bwa Soko TV oyo no moroberio gwokungo ariko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na litukulie iki gucakira chinsa 10 chamogoro ikenseyemo ya butuko kugwakorire imirimo ya lituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasi orambulete mirundo kunyagusibero ngoli nari ase screen ne chingero chikoletwa na mwana mboka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria bakaliya omoto yakabwatwa bakaliya omoto yakabwatwa amatukemeronge nagaika kabwatwa mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabako yaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngondifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bo mwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Soko TV oboroso bumugusi mwanchu muligereri ene Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro bali yagusi aiga no mugusi yakwa yulibaga na kunyarako baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwanchu muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyareko batoko genda ase bali bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo bune chana kuru mwanchu muligereri elitonyareko batoko wa umugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyareko bakoigwewa na nene mono ntonyareko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nyareko bakoigwewa mwanchu muligereri ntonyareko batoko genda ase bali barasa masamba una chinse mo Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyareko batoko ireke gusioro no mugusi anyareko bagakoigwewa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyareko batoko ikoro nelio mugusi nere anyareko bagakoigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta seni Soko TV no gotochiko batoko kora igekuru gyeito tonyareko batoko gekora asenchera bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyareko batoko koraleria okorali kwanya gusira asenchera ebwenerete en Soko TV oboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chira soko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagaren Soko TV twachire gutorigesa ko cyumugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somyo regekoro cyumugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere nabo igabange nabanyika irigo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye men Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye nen Soko TV oboroso bw'umugusi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko
Agire ngumanga bunalero. Ine asama kiaya mbireo. Seino mbireo. Asama tuko amaega. Obugima bwakira lituko bwomogusi. Nigo bwale gosirwa nobolemi. Likomera, liburga, lisamora. Bionsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo. Ningi keire libaga likiage asenka yomogusi. No bonchereria, no borokia, no bonimbo, gose no bwagachi. Somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagotebango yogose como elio nero gose kabya konyora mangana mange korwa segete senikia usigete Nsoko TV bogo ya ikirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletero murobili korkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tokurwa ayankira lituko liye sabato Ria bande bagotabanga Jumamosi, abande batabanga Saturday, chinsa ikomire ibere chamambia, uweka chinsa ibere. Tomocha, gekora nchomulisio ngaga, nabasomba banyasae, ntokoletere umurubiri bweleso. Seseni. Mukabora ingerango oye chigosori yabarire. We've never seen anybody win 3 in a row. Bono omwancha omurigereria ayebune motiutirire bwe chigosori ao nobe na kirengencho yokokokera. Goal! Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia ogien Nsoko TV. Bono ngekuchunchugere kokwariganiria na kokwerera chigosori ao obwikiranu. Tomocha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyokolio keralitko olio Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chamagaso goika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona banyangongo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase chigosori and he's awarded a penalty. Eye Nsoko TV Oboroso bw'omugusi. Karibu nende mwancho mwarigereria mambia ya bono asogo sanga asensemo eyega yendena nechideke komine kyane gure chinsa ibere chia bono mambia abo aselia lero wochia konyora libaga na boy ngakitogo sanga asubwamo ayabwatikire nechisemi emambia ya bono na asensemeria tugochakire mambia ya bono na kuyikoliria subwagare negatie mirubereria egendera tukubikwa ne serikali erikwenekia na sector eyega yechisemi nero ngosukere bosio terikotigara magiga na boigo ama unchirio na magendere nagendere tukwenekiwa asesemeiga yechisemi na boigo kwenekio bokoreri obwekiranu gochiase omworo kigwa amona boiga asesemeria yo mworo kia amona bakorie emirimo bonsi bwo babwateranirie na sector eyega yechisemi abwase nae boigo ore buno moibori na boigo asensemo yende na nae nura sector eyega yechisemi asenge nchukubwato mwana nae wakane school fees nogane tyo bakoreri obyakura ase serikali negatie ibintu birito kurigereria emambia ya bono iga nigoro ya biri bigwikiranigwa nabo igasensemo yende ekerero kia balimu gwikira boniga inkere kieke nabo igasensemo yende ntuchikurige na gukwanira amangana yemerobererie serikali eganitikiranigo na mona sensemeria ya barayi magiga yokorobekana
kororekana chiskuru ao nanga kinde chiskuru chirera chiata gotongiwa chabe kwa modero ase skuru ya bwango yantwaro che skuru ya baiseke ya utumishi nabo yokura sorongo rwagusi ntwaro che skuru ya Sameta by the way nero ya tongetwe asamatuko aitrange aberega gochamaga ige binte biga byonsi pia kero tukubiriria mambya ya bono na bitugo chiko kwanera ase na byoto kwanera ase obwagare mambya ya bono abo ase ensementangani yoncengo chekolire na Diana na chia gosowa ase ensemeria nero ya yechiskuru nigongo chikwera sobwagari goro yomunganyolia gose eliansa liria likomo chikororekana lira chikororekana so mwaka o 2026-2027 korengana ne budget elire abisiru ose budget yabikiru asemesa iri komolekera gose gosira chisemi ase budget yo mwaka 2026-2027 ase budget eyega kwegurekerero kyabarimu gwikira boni ge bagoteba na asumurubiri ulio sha niko bono baganetie bairani gwe asumurubiri ulio mukoro bwobachenu ulio kubakonya ase chin insurance nebintu binde bairani gwe aroro ase ngencho wetera asumurubiri ulio iga orabisi boni iga gose ase banganyitigwe gocha ulio iga o social health insurance funda gose ase semu yende social health authority okorwa na sha wekera boni yote bukanana na bota chikoba konya ase ngencho munganyi norabure up to around 12.7 billion ebesa nerabo ekyanirie nabo yekera bese yego kyanigwa yuera around 5.3 billion nebese kubachi cover ase ekaberia group life ntubate group personal accident work related injuries amone ebintu binde nabo yego ntubate pending bills chiganire koba clear goche igobono ebese yekero yake igwa se wizara elie yechisemi iko yakunire nonye na sensemerio bochenu bwabarimu asensemeria capitation aiga no bono eriansalire line na monema bya bono abua segotebkana na 57 billion inerebe sabono irachie kororekana na ebese iyo singinche tayo gose yake iwe bono gwiko muchando uchikobarro muchando mutangani no rulioyo ekerebe yigere 57 billion ya capitation ekogenda si skure go keigwa igwa gwikira bono iga niko nigemineti na ekerebese iye ya keiwe 8.6 billion ekogenda se eskuru ya primary gobese itergo chikobaroro ebese 23.7 billion ebesa ekogenda ase junior secondary schools ebese itergo chikoba aroro 23.7 billion ebese kogenda ase senior schools ebese iteyo yamanya korosi sabu ya 57 billion igebese yekero keri ya keiwe ine na kirende omunganyo yogoseriansere na kirigo chago ichorigwa igemere tina gwikira boneiga nigo kiro mworo kigwa ore ase primary schools agani erikonyora chilifu ibere chimya isato na meronge 2330 asense muyende aso mworo kigwa o junior school nigagani erikonyora chilifu 15 ni chishilingi emerongo ene na ibere aso mworo kigwa o senior schools kiro mworo kigwa ganyire konyora 22,244 bono ebese iyo ya keiwe ine na kyo bokorari bugocha gwikirani wa si school na ki abana bagoche konyora ebese yuge minute ebese inero gika echeke iwe ase bari bakonyora 22 bakonyora 15 bakonyora 2000 bas igo bono maburi arabo na mange lakini kuransemo yabarimu barabo nigo bagane tibarusi wasesha were niwe ase omuruberia olia obo omukoro ase balenge aina arari kuru ase ensemo yane abono enamba ne area yamo ogochi gutumeka eriko kwana na amona intwe emambia bono na gusanga ase obwagare naralia yara ase chisemo ensemo yende nainde manjito murigeria ka tukona gusanga na emambia bono na bo wake simi gochase namba itio studio 07886663 078 marakabiri 6 maragatano na trinere namba yo moerio poiga somtanda ito Facebook onkunyoringa na otoribono live unensoko TV na poiga sense media YouTube na mkunyako kusanga na itwe emambia bono kunene asensemo ya Ishmael na watu watika tusangi irugoro ya boarding school urarire boarding school chiarabe ile chiko yemense ya Kenya twariga tichi skuru bagotebanga tari boarding chioka no nyene chide skuru ngwa barokyo ngikabare banyara bagusamba chi skuru ndore skuru ya utumishi buna yabetege kuya tukarabege skuru ya Sameta igento naruche Ishmael aborokiaba timaitiko se ingoto kubekere blame of course ntori kubekera bible blame ntori kubekera abantu abali mu blame igento kitawatebanga buna habara ibaitu basabita abana aba kero barariro mu chanda se skuru barakwana na
n'abarimu kurende aiga egazeti ya The Daily Nation rituko rya rero nigo yari gukwanira iguru yechi skuru bono chi boarding chigonchorirwa chibe chi day school egati abarimu rende bagoteba rende nchi oncholerirwa chionsi taringana ubabwatama moto taringana chi boarding choko mwachito molire konyoranga borokia batongiri chi skuru gosye asiba kurara igo konyoranga no ene chi day school ngokora bali igo kurende gabagotebanga bono emikakati tigerigwe buna chiskuru echi chiranyare chigwe tanga noko yoko asabandi bagotebanga ningo abana bakorangirwa bange gosya chiskuru echi chia chiboarding ngo machito molgiria nabo gwaka simiora totebinga inkioro chikera korwa chiskuru echi ne chiskuru echi chi boarding chiba chi day school ose nemero berie kubekwa chiskuru elio banyore chinchira baranyarerende bako ose balenda moncho lya skuru elio chiskuru nchikonyara chiko yasaborokiwa ngagitenga Ishmael abo tukora bwate simye mambia bono turasanga no murigereria ara tebinga ne skuru gonchorelwa ebe boarding ebe day school osile moncho lya kubikwa chiskuru ebindone bigabega ni gokoru agotebanga congestion error sana tumeti Ishmael boarding wasomete niko narenge boarding asense moya secondary high school primary ero kawaida kama dawa no kogenda kwira na mugoroba rinde secondary no nanyorete ndilibaga naringe school area ya Nyakoiba engaki yare kuru kwa Nyakoiba secondary school no nasomete engaki yo of course yaringe boarding school Nyakoiba nga igotoka Vumachoge borabu yebono nchenga gitenga aene elia ya monto maite na eno monto Nyabururu girls so hakuna haja dinatewa boarding tigara abona hakuna haja onya kweralia uzonya gwetangaza already no nyino muriye lina maite na Diana Ndemo ne product ya Nyabururu yes gotema ngwali kontigante primary yane okay kwana wana na primary eyo goroso erege skiri minto gariga eyo ere boarding kwa nyantara teri boarding boarding next kwenda gide class 3 lakini ndo awate space ya rengoro ya isaini igo mwancho muri chaka usangama na intwe mambia bono igurekerengererie keke gima engane ye nigo ababunge ritukuligoro bachake tukuye kwanira ase bunge rie nene na korengana n'ababunge engakibachake tukuye kwanira nigo bono bacha kiro murubiri use nigo bari no kuganiana chi boarding schools chose pi chirusi waroro igemeneti na totigare nechi day school choka agubano maitonye ge kobe day school ge ntonda maitina ndo moibuli na bago tutebya abana bali chi boarding echi eise ko banga boarding ya baire day school umanje itomuri na bago tutebinga bado notiko mwana ogaende totebege buna bwana Nyabururu ali totebe kuno nalengi nyandaru gali seito ningende kira lituko osibono tokwende chianga nabona rumuri lya goto asomo chando gwichobo monene nolina nonyeri ntwa banyene ntubwati kwegena ne skuru elia ere ange amonaye asenge nchekerkeri bago tsenge nchokonyoro umuntu ni akurusia gose buna incheni oseni ondustio mwana kisi county ngakara ko some county ya Migori ngakara ko soma western osenka Kamega gocha abange ntubwati kwegena ne skuru elia ere ange amonaye ine mbuya kiborororo gusika chi boarding schools nabo igokero mwana imineti na ave ede scholar igo mwana ogenda kwabo kanere ogenda nande oira na nka chisa cha mogoroba girianyoru kwa muchira girianyoru kwa muchira usegirie mbrego gakoira na mogoroba ebenge dara chanja twaro muchando umuibori goikanda ro mwana moy kera inga igarange nanka tari Jones tirange nanka mwana ki okonyorwa igatugukwanira umonyaruka gose ya bonsi lero bonsi baguchiro lero bonsi baguchiro asense melia asense mende nakagana ne abaisike because abaisikira batena umwana oyo nyori sana genda ngo karamu ruto tango karamu bwati yango yagenda guchibono inkikia balero kwanyoruga bonsi bakoiwa Ishmaeli kiagera togotebanga abana bonsi solonga sare school ntogoteba miaka ki solonga siare school abe primary secondary nebane university oyuale asama goko yumuiburi ancha sense muyenda karango kerigereria enkaratu nkorigereria ngane yege ngima igoro yogo chenche chiskuru chonsi pikusika chi boarding school na boigo chonsi pichibe day school asense muyenda konya kego chugweti wana boigebe na neli chikolire bona lyaetiwe na nde yanchina ni rwimeyense bono ni chiko konya chiskuru chirichire ange amona intwe ebinyoro malia
neba ni skuru elia ekoboli abana 200 300 igemerete ometa abana abonspi kenyore kinke bwata abana abuno bagochaka kogenda igo facilities gochakere birasi wika magacha chake gwikiranigwa asire kitabwati amagacha isaine facilities wika chake kubekwaroro amagendero amaunchererio kwanye ne lab bono wika yaga so that manya gwa accommodate igemerete na amagendero alia tokorara ne skuru getenigo yaga chire buya skuru getenigo yaga chire buya mwa kwanyorana elirange nae gosira se kenyorime ero tero siribya wani ikubetere nero so that ekere standard yechi skuru echiga chinde kurende mwancho moliereria nabwate kerengere kia inamba nigere noti isano na ibere isano na isato isano na isato isano nemo isano nemo isano nemo isano nemo nabo igo isano nemo isato ine kerengere kia onkere kieke igore ngane yege ngima yogo Rusia chiboarding school chonsi pia aroro nabo igo tonyare kutigara Niji Day School choka kwanango amona intwe emambia jabono nabo yingani ndenere ganere kwenye wesoke mambia bono kituka ntisimi chisoe buna chi uniform kwaro chingane uniform nero ya chakire go chime chigatiro choncha chiro yelo iye bono na naro bono niko bale no muroberio na niko bale no kanina chigari uniform chonspina chirecho totware uniform yemo ntonda maitekero uniform chigo chenje kwa Ishmael ina kibono uchikumanya umwana wene wigwe skuru kie bachi uchikubeka skuru nje tawatie e bachi ne bachi yebono bachi abatari go change ya bone ko beterele kire skuru tu akine skuru ne tawatie bachi kire skuru ne bate bachi ngagitenga tigatora bwate simie turaibu muri yakya hotebo era soko TV bwakire aya kamati bwakire weya ane samba tuyadwogede antu besamba babokire bonse antu besamba babokire manyanga abana ko manye sukurume yani atogwe kisete nanjira agakaro bakorwe sukuru wocha yale njira na mange twakagabana karo bamanya time na libale sebu umba mbali sebu mbali sebu lakini rende omwana n'omwana kubwati obongo bwaye na nebirengera libyaye na kibire narunka gochie sukuru onyakale balimo bado na menya ime onyakale seitani bado esukuru medinya sole njiyo kamati omaiboli takora kwanira omwana munoyo omwana mama twakwanire gakingo sabanyasaye akombekero ororo otwara abana babere okogonki okomo kamati na kumanyana ti moiboli noyo maana mate mbale batamaiti abaiboli na maene bona kero tamaiti moiboli ayoko moiboli omwana ogo gosabesa buni ogo gosabe pensiri gwasinywa manyanga aya moiboli kioko barwa na maene ono liende gakine budget yekina jirojo lakini liende bona muna nyamira tinkomanya abantu banyamira bakwerusi kyanga bana bakara busa ndere budget yeyo wako nega saine kolgererwa naro tega kwa abantu bakotengera nyalibo bana nyalibo nero gate batu gotengera miaka yose kobolia kamati naende manyango yo no munyamira namanya buno lyabo tengera abantu bayangoja komwatira bale kura mambia iga abantu banyamira besike ebagatenga abagotengera n'ensoko yoko bagotengera matengera tibakoli mwengu bakabe America mbabaroti maeta mali 100 barusi ya 50 kilo muntu olioko na gocho yonde aya buno bona gocho yonde aya bado nechikuroge andata ko rusi igobeka getera kinya bakanya no tora abanye na baba gotu no iweto no mogotu ogokwana enga kiye tu achenji tayerie chiwesa kiale boitororoka korugoro nenda lakini tulifanya vile tulijua. Asante sana kamati. Nande ni tuona bado. Asante sana. Oya kwa kamati. Otabiringa ene budget yaligirire mu buko na abana aromanyete enseme ye boarding ngakiende ngochire yakonya karati kana enseme yo koliyelwa na magendero imagine abantu bwatemba 3 ekero bachiro manyete umuzigo olia ekibakolia kimambia lunch
sapa no manyete ngwenda uri mugondo nkogenda uri mugondo manyete gusiya itubunere migondo ye tolero buna yabeire nigere igani gotochwere tikogenda bono ibituma biri bikoko gase usene gunia mochigu nibere igo agete sabuna ebigene byonkonya kolia iga basi mpaka nane chenikere ligesa linde ige budget gwekemete umwana weke mambya egiakolia mogorobe kiakwira nalie nabo igo e weekend amangana na mangi weekend bono nalio wikoria bese isaine rinde bakoragirira nandi kubwatira umubaro abana barenga ubwati lakini kero bari school musigo yingo cholerende okeaniwa lakini rero Ishmael naro kero bari school ngwairo moibori ribaga keigo at least urakora boige ibintu binde kole katukuna gusanga ndarabwate sime era Soko TV bwakire tayari bwakire biyango tokwanele mambi yabono yo mufatika uziko waigaruwaka naro zenga yo ekisebi awane bale kubwata babeka abayiboli wati ababeka abantu bawa imuno abambane skuru bararo tukubaba yani baba lenda around hiyo bakogenda ekora siku hiyo konyo hanga mwalimu tayo mumoto wazine Madrid zingine yasoka yagenda okole ibintu byaye azo bweza kibutiye kwego era wanonyo mwana okaraza atambe ngatiora mubeke stage school kera litu kumoja jwana wanaro uno mwibuli yako na ronga tilingi asita yaraga ya asaba no mwana nyoro mukwana mukona lakini nandi tia toteme wikana na abana tuwakora nabo twabere so uya school no uya school. Asante sana. Iyo monta. Asante sana litkuligia. Era Soko TV bwakire. Bwakire. Bwakire uya. Ngoto usanganere mambi yabono. No yokoruma kwawa. Azwe ping. Igawa ende wakole skuru. Skuru ere buya. Skuru. Radio aquí agare ona sai waruri tibere. Igawa skuru tibol tiajere wa temo etikani wete gabatie. Watie. Asante sana. Asante sana. Biokorana network ya tringi ya bono mandi. Ko moigwali ogyo manchito mulgere lakini abakwenda wake simya sina mbe yitu studio rase screen ya gonsa wigere 07886663 lakini Ishmael kwa igule mna manchito mulgere ko teba ntara kwa isimi lara bwate yo moiro era Soko TV bwakire byango tokwanere mambi yabono inventario gyake gotoko iwe Yebon. Yes, kurma wawa. Ubongaini bomentwe. Ubongaini bomentwe. Icyara kari kujiza to ujihoro. Bona yana kira ko ra fotora aba Chris baito kurwa aba pia bafunge nini kwa teba. Aba nabubu to bege tempo bali kireri mono. Aba ndo ubongaini magana ta kusarika ku. Kulingana maega ambaye tulinga bezi pia bana gusarika kwa dia zote bia ibigogo bya rusetu kwa ibigogo bya rusetu we school bona asentire ya ferete sa baibuli abaibuli bakaibuka akaru mwana go kire sukuru umuibuli mukio more bakwato awuje kurwanyu mwalimu na rore ubwana tokobeko mwana mukomya mubeke amukisinya mwe eseya Yebo. Abaibuli bakamanya kubana bi kwe kubona tukababa antaba bi
ukamanya gutigerwa tugateburenda abana bao ono mwana akine taru mugima ari umugima buri uno mutori yo sinari ku kamera utanya goterwa unamenye se udekara na renge zukuru iwe tuwabwete paka monitor monitor ga kuira se project abono ubwete mejande nene okwenda so mwalimu bona nguru kwa muntu muruge igobone gento senda sebe abana tikabaka kuti kumeni buri kitu kumeni ukuri kibwa na bobora akonya ekera ntuko iswira nego asante sana asante Yakagema Ela Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire Ismail Mogere nari nyarukeria bwakire bya miguna nero nyanya kuruya nsemo ya bubasi wano minto tiganda rutambo to nyembo tamatanga kinyange teki bya Nsoko nande mwaruri bagatora kwanire igoro y'iskuru kuya n'imicanda abana barete y'iskuru mijande menge yakire iskuru oetera intwa bayibori abana bayito totomete y'iskuru totabamanyeti Ekeba kiri usa ndori ko bakwanira ndori ko basharansia ndomanye kimwe abana batubwate ngogenda bari kikanisa bose igoto baete freedom yo gutara tarikende yonse nakobanga ibikundi yawo abana bayito gito ko bakwanira ekebara kiskuru kanga ko manya bare ibintu bagiye kiskuru gukora ni management y'iskuru rero iskuru kinyinge tere kikoya Nabarabumba gwenete kubwati bamanya kimatroni security ya aba watchman egasi yabonereriye ibintu bingi nabo bigo sareka wetera kinse moigere tari kubwatirana mbaka nese mo yabari police bonero yamanye skulu yarenga abakonye gasi kurwa kimatroni baka ba watchman ngakibao kore gasi yabo Kibinte bingi na obi wa wetera turueteri bagari nene wana kuti asaba na funzi baito tera ba kiri skulu to ko batomoto kwa kana skulu fees to manyiti kimbu tiabo mono to ko insurance to bakwalire to manyiti abana baito nga babwato gonyasa ime yabo bakogenda kanifende onsi batorire usasima na komanyege to ko barite skulu no kulia seni ose na mangana ande bakite skulu emechando no egokera ase bintu munebyo kwanyongara kiskuru kiaire ose potigete etagete koyerie potirie nderoro ase siasa ose principal eriero etagete koyeriwo erietaria yekorora kananga nero tamanye tigasi bintu nebinge bigo cyangera eskuru ya sambwa bila mona na bakwani lingengo etanarenge ningo tamatanga asante sana pole Samatanga Yakagema Ela Nsoko TV bwakire ngaki baba Diana bwakire byangu tokwanere mambia bono rutu opio ko bikinza mu Kenya Kenya nyomi sima wawa nyamira kaunti asante sana 19 na saire marungu na 19 ngono somo chadaro 19 na wanja ankinga ngakyo serikali yote na abana bati epoti nyineshire abana barusiko agere bagende chiskuru kurusiko bagitego chikoba teko pinchendo tena bale korora na baro sisi skulu ya tapisonya ni risiri ya abana bagwetera bibe binge ngako biko murango yo modi muna abana bali bagitera ari tunisho maese akara murango uro yo iholda yo kati bali kumyoka ni bwata yi ono babo baligereria skulu bakyo sikibe buja kapisa onye ni mirango tibabike mirango no ayini tatene kitirisa tiri cintande go tigoro babeke tinyinge naende bitiasi kuwa chikuigoro abana ke babo kutumira uche isikoro tibono moni abana ngaki skuru matensi tiaga tiriko ko nyatiaga tiare yani ko tarana maguru jento na batira sio kulinya abana tigari naende nagenda asigito ikesikuwa irare naende yane buta nako sotia wego linto kunyara
into bari gukora nti batokonye baro kiti sukuru ya babe kino ni kiara mu CCTV kere kumutandu ndo gwensi obeira se sukuru ebembu tukere mu goso yara mweya era mwebekire yamanya kukolera kapisa no yaba achitabo chikirani choro roma chaba chikuna chaba gosesi yabona bagera bale ka CCTV igaye ngwanje role CCTV ndina kituka gotega tu amayani ngikere baba nago kiri mo kono gotwa soko ti sindu tupio ko wenya kenyo misi mangwawa nyamira county ndiye mono baba chikuri asante sayo naidi tukurigia Ishmaeli na rucha abantu bande bagote basimtandao inga hagutware CCTV ase dom y'abanyaruka yeko akochega oyi privacy y'abana yabona bono timaitinga lakini kwa igura abayiboli barabubankiranire batebiringa nyanjiri korengana no waziri asobwa ngomano tyatugiriria ngona kiumo waziri utirenta mangana yoborindi bweime erena kiagotema CS Murkomen calls for installation of CCTV cameras in schools after Utumishi Academy tragedy. Ekine kio korengana nere nigaganitie bono ti CCTV chibekwe ase chiskuru paka chidomo mpaka chidomo bono kolende ekerokeri chiko beku bono naronko bwatiere na ningoire jukumu yokoligereri konya na asesemo y'abasubati gweketikare n'umusubati bweka nere ugochimonita konya na asesemo y'abasacha gusa abana umwana umumura aborokiwa bamura gwekebe na domo ejo na abana gose n'umuntu musacha muntu mani nere ogokora monitoring lakini asoko beko korokwo of course nchibekire tali na nchibekire ne liyo konyora na nchibekirime kore ne nchibekire kuri iska labda geita ne keroko so guchia do mume nchibekire unless bona totebe na niko na ndichiganira kubekwa asensemo yemenaro koligereria na nkikego cha kyagendererwa aroro naro lakini naro komanyete na abana na barabwo talira noko ba obongaini gose noko basemia but then naboko beka lakini nande bachibu wote ndo mugano yiri watesime bachibeke bachibisyo burangeti ndabwatesime wote yo mugano ywera soko TV bwakire ngagite ya nyoka kina bogwa ko mwanchito mugeria era soko TV bwakire karibu sana to kwa nere mambia bono Totebia abantu n'abaruna bari mu nzu tubone kigana baro lakini wote wabona wote ndio nayo kama abana baitu maibago tuketa bari none kiru sasa baro tar majiyo ndio to kila bana wasema ngaro Ntoko igwete Sila kasalu tamanya tiai. Asante sana. Gonga baiboli na barubaligeria abana, ate babibaligeria abana kwa manyanga nkyo mwanali. Kero tukwanira chimbwa chimbe tokonyoranga mwana ukagitengolisia kale. Ebintu ne bya bakare bakora shimairo metabana na barubu uno oyo mintato tebya kamati abana na bakorofi kwa kwana ile CCTV lakini ntara yekwanira tyana bwate sime tumaye kwikororo era toka TV bwakire ngo tukwanire mambia bono Irene Kemuto yes Irene toenda somjadara sasa muyene garenga amakwani ngwe tarenge yebona amakwani arenge bona sese miri CCTV watu atebana nabo bako bisyo burangeti umanyete bona Ishmael na ratwali experience as CCTV chiri dario burangeti boka ndubwate dinda itingwa na bana bamanye lakini ya abana funsi mbarora bakorofi for sure ali asite school akonyoro ene CCTV ne bunere gane next time sto muri gete Ishmael umwana oli akaendo yesuki
Yarigereria ngao. Oyebeka yarigereria gochia ngao. Yarigereria ngao. Wanonye mwalimu oyo yerendete gusoyo ko ye monitor. Tari gochia ko yerigereri kosana ko bwati progress ngakire. Okonyora ngari asatigerete wala ino iteneine. Ikiagaronye yarigereti irongo ari kene gitego gyakorekana. Ayo roche na nige sunte gioka. Egesunte gioka. Bono girie bintu bia saikina rio cha kuminga ndoche ngana ira netegari nchiko koreko. Igono nyechi kubekwa na bali bako montamba bwate responsibility yo kwene kiabuna progress yabo nkobere montage kera litiko. Pote tali kera litiko by the way. Ebe kutu monto maitenge gasiane no gutinda CCTV ye. Ndore nikigende tukwene kiwa. Korene lara bwate simei. Era Soko TV bwakire. Ngo kwa nere mambia bono. Ukuteba. Hello. Ndoko ibwete. Najua mimi sijazoea Kiswahili, waje tuongee Kiswahili. Sawa, ongea. Mambo? Poa, tuko poa sana. Mimi naitwa Aileen Kemuto kutoka Nyamila. Mamangu anafanya kazi Bungoma. Sasa mimi mwenyewe nakaa Kisumu. Sawa. Na kazi yangu. Sawa, tuende kwa mjadala basi. Sasa mimi nimeshukuru sana kuwapigia simu. Kuuliza. Na sijui nisemaje. Hebu kidogo kwa. Sawa, utatupigia baadaye. Manje itomuligeria togende ningana yetu iri tukuria rero. Tugukwanira iguru yeji skuru chechi boarding gold chia goncholerwa. Poika kobachi skuru chechi day skuru. Igongana kitugendete usanga igogo manje itomuligeria kwanyorwa. Naro konyora ngambona tunyorera sumchadara lakini rene nabagutwa kiresima tebinga ngakioroche nere biyachi chigonjorwa kurachi boarding chibe chi day school ose amonjore lyabe kwa yo aguchigotanga okorobekana kogose okoyiyo ko wechi school kwanyora nga noena nibaga bagote bandiyo aboroki wani go barabanga chi school igo bakora ke igo bano ishmaina kioroche ngai ba okay igo gocha jidom chebene lajit amonjore nara itugo kwanera ase ense moyende na inde ekerokerie tukwanira iguru yogo kia ose yogo kinya maybe kwagacha chidom chindo sinyoba chiri chokorara ende kinyare go chigwa accommodate of course liboli ndirali na kieko nyarika ne dom eganiri kobogoli so isenyomberi yoborali ganiri koimukia borokiwa emia yemo nigo ekoimukia aborokiwa weka chimia ibere ase se moyende kero kwira na ase obotenere gwe skuru na barabwana abuno bakwira na baraba kuboria ebeseria eganiri kubwatukwa kuru ase serikali echikokonya gwikirania emerobirio ngabune yega yamugendero na magacho iyo agotabukana sometimes ngochere ya delay ngakiende teyo ngakiende gochia ya irege kegetambe abono na barabwa batire bagotebina besa teyo ikwagacha na inde edomwende gusenyumbende yoboraro unless abaraya baiga bachamo ekiro mugabana gonya korosi birasi bya ECD gochimoino ngakieria korochi dom chindo konyare chirikire na constructed under NGCDF atstaka yagacha karusi kwetera sikanchikira CDF kekagacha chinyomba choboraro chidomu nonya nibire mechango ngochere yakorekana bona abuna ande kubitire no tukwena nabo chakubura nina ine ebesa neroro era ikirani na inde obwagachi obo iga sawa kwira ntororo muligeria na bako na kwira nirigagu era Soko TV bwakire ngoto kwanere mambia bono Kamati nale komenta iga. Kamati. Uniform nchibata yani chitomu chimentwe. Chimentwe. Ekaro chiamentirwe. Abantu oli okolenda abana abanyaruka ta koboyo mamba ko bano bamba bere gati. Naende. Ngiya ko barabatebe ngaki abana boarding tisirigwe abana baje inkorunga bakorunga nduya serikali iteganere tia mo Kenya maya kusomya abana n'abana tigababe kukulingana n'edomu bunengana bakomentera bakaumia tate edomu uniform lende kamantiro chichonjole ligwe chibeyemo ebeyemo muna chibasi uniform ni onjoleliwa lakini chipachi nchiwo onjoleliwa Ebataye madiangi lakini madiangi na akora tega ashengi yako beka chigali che skuru kando ne cha public bono lende inchi mo chando kyo babera se chi uniform echo
Onya tubabere tikende tigachiwe bunachire. Onya tiababere yo mochando tigabaonjoleria kiri chibati na beko manyane yensukuru wete lakini njarengebo. Tigabana kere sukuru wetu ale sukuru yaye. Asante sana Kamati. Ntama jiko soma na kinda koransa manyanga omwana oli nayo na goze sukuru eline yane. Kamati kwa niaba ya baibuli bonsi. Yani ga kienda kone serikali watakolia. Ya korofu Kamati. Ele soka TV bwakire. Soka bwakire. Bwakire byango to kwa nene. Mo bora na Edwin Nyagundi. Karibu sana Edwin. Turukangemia. Yeba. Jena rote wataibu ya wasiki chiboding. Kogera chiboding ngokonya chire yede mchande menge. Bakta sawa iboli. Koroma ta bana karwari chiboding sometimes ingo ba security ngo bere taiti kidogo kwa bana isko ba ko tara ba sali ke ba nyinya sole. Abaro asali ke mono. Yeba. Basu yere kidogo. Tukiari kama noko beke no kakati. Kidomo chiba sako tuara gorofa, chiba sako ba gorofa. Chiba sako ba gorofa. Chiba sako chibe anda chibe flat. Chiba sako tuara gorofa so that nyone kare mukaso ko ba. Abana wako soka bwango bata banande bisiri bigari. Asante sana. Ne jera ya moyo kosalia abara bachiba skini ba sosa maskure chinene. Kwa jaba alliance. Akiwa mwana maskini anataka sawa mororoji. Akuira bana bune chigari abachi abaira ni nande. Ya inara yane. Asante sana. Soka TV bwakire. Soka TV bwakire. Mperi kuigwa no manjito muligereria. Soka TV bwakire. Karibu sana. Bwakire bia. Ninje nale go ya mutaro yo. Nale go jandengara so mutaro yo. Yeba. Ara? Kya idio girie TV na dio kunyara ko gotoigwa. Na kairi. Sawa bono togenderere. Mujadara mo bwate no muyani ngo akakoru Kisumu. Na nibango tewa amaite go tige muna kina bana bali bakora abakobera se boarding. Goseba na kina nigo baba na kina ba chase ko nare no go transfer problem. Because karano nyora na kina amangana ya masomo. Ni ka ko ba. Kita ko ba de kawai ko ya ko ko ba ba tren ba mate ni Oyo korana turikuigwana bia abakorya network yamanya koirana. Network yawe ni bwato muchando. Lakini mbona lega ningo ikwete. Aso amasomo yo mwana ni gako bwatira ni kuna abantu bane. Omoiboria arafu no mwana nyine no mwalimu arafu n'abantu ebe yamate. Aso gusamuriro yo ni okonyora na nonya na amaguta yaratumie tetari na kina no abana bachite bukuye na boranyo no muntu naroro utume tukorusiko. Iho muntu naroro emuamato yo nera tali buya na masomo yo mwana. Now abarimu nabo because of frustration nabo konyora n'abandi mbaroro banguse babwate birenge living now. Gona kina ya chief prince y'umwana teraho. Njege ndonale bateba na kina abana nabo ndubwate challenges because igona ndubwate technology. Abantu ngogenda bare asemetandao nini information. Abalimu nigo twale ngobwata na kinenga kieli ya parents day gose ekera abantu bonsi pibako bago twara lituko li elimo abayiboli abalimu bayikaranza bayirinde banyakonyo eba kiro muntu kwane kerekera asenkoro yaye
elinde tonyale konyora nakina abantu babeira ase agente kamili ndaba nababugate basome. Asante sana. Ekinaki asante kati aso kontegerera David Mirawa kuru chiameri. Asante sana. Asante. Mwete asenseme yugo kwanera uniforma asige nchino twa tiga of course tokwera na sentunda yende tushikwe kwanera so bwagare ase enseme yega yoko liye enseme ye uniform ngo stara chiko sori tuwate ngaki chiko sori chiko kolekana emeyiga yichikure go cha kolekana ekene kamati ya gubuna boli na ki na kiago cha koramanye omwana oye na kiugo cha ukoromanye ga kichiko sori chiri chikabekire kisi primary chiskuru chia chirororo usine chiskuru ya 20 na kiyo korumanya na yenskuru gete of course ye badge nero lakini by the time ogocha kolirie badge obarana ene badge ene skuru gete skuru ne badge ne chiro konyera chechi sinini nebi mariko biribiri kirepiri sirete mali ase badge mena ko musana so of course the proposal nero na ki uniform chibekala lakini Mosembera kose nandi manyina bana mbali bamenyete na babo mwabo shokoro yabo igendo gyo kaba maite uniform yeri nera abegete yebono omuchando no soy ikinde Ishmael ekero tugendete gusanga tubatai twenda somo tumoko tane tukunyiri umwanchito murigirangana University ya Tangaza nebwate amaya gocha soro mwanchito murigiria nebwate TFET program sigago buna accountability administration and government with IT agriculture, broadcast journalism, child protection, cloud computing and data sciences. The whatever counseling, psychology, cyber security, education, ICT. Negatie chinde neme nubago somyo manchito moliria tuwate songo, French, Italian, Spanish, German, Mandarin, Chinese, na bigo Koreani. Negatia maya alibabwate university yo. Kolende boigo ngutuka barese omtandao. Ime na boiga se website ya beroro. Enamba yes ya bobo igo mwanchito mulgereria kaito yo mito Ishmael nabo kubatira gura manye mwanchito mulgereria eriyo ko bayikera eriwe manyamange ne University ya Tangaza enamba nigere 0722044724 ine namba entangani enamba ya kabere nero nigere 0733685059 boigana boko bekera ase website yabo so barikire liuko wechi ase inquiries@tangaza.co.ke go sase website ya www.tangaza.ac.ke erikwe manya manke igoro ya University ya Tangaza asabono niko togoswa aso motimoko omoke na nyuma y'umutimoko mbakantura na yanda mange na mono asensemo yechisemya itokwanere mambia yabona no chikonyo alibaga wakesi mina gusanga mana ntwe Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengenche yao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi enamba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat.
betri ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV, uboroso bw'umugusi. Nendo mwanchumo rigire mambia ya bono chideka isano na ibirego chinse sato chia bono mambia cha Afrika ya mocha stokandira tagusangana gukwanira aya bwatikane ne chiseme mambia ya bono guchaka koligereria asensemeria ya balimu asumurubiri uri usha sensemeria bo yobo cheno boy kontondira tokwana ne chibasiri cha competition chigwekira boniga korokana na sumwako 2026-2027 no bera chikunyarikana na Eliansa ndichikobaro linene mono abwase 57 billion inerebesa eborete na boigo eganiri kubikwa rokorende enachire kurase wizara asese sector yechisemi no sasa mwende no koligereria ayagendera chigwikiranirwa na mono kwerekina chiskuru gose ebikoro byogosamba chiskuru na gotongi ngo kyane bire abuo ase gwikiraboni yakorengana ni proposal no mjadala gose nkwana yacha getase bunge area na abuo aseri tukolia igoro nigo korengana babunge baganetie na chi boarding school chinyare kurusigwa aro igemeneti na karo chia rusiwe school chonse chigane area kwa chide school igo gwika oboke na kurara na bo igomenya no mwana goboka korunka basi ogenda esukuru chi boarding school inchiba aro lekenero kia ongere kiekera wega sensemo yende ya gatatu buna totuare uniform ere ayemo na uniform ekerere ayemo na wega ansensemo yende kera tokoligereria liboli ndirina ekerekeria uniform yege gochekobe ayemo Kenya ingima na kiugo chekokora umanyana uyo no mworo kiwa bwe skuru gete na skuru gete na inde liboli nene ni goro ye uniform echiga ine nigo chigo chakoroswa na serikali asengencho bari begene tena yene nchira yemo yokorosia libaga uchiase omuntu oyo amogose babere abono baguchikwegwa ekonda yokorosia uniform echiga gose omwibure nigo goche gwancherwa bas kwegolera kwagenda ase bundi gose skuru kwanyorana engakire buna high school osenko gando rwate buna to wora uniform ai turukora kende yonse ni chubuno lego uniform nchire skuru na wego no mayeta sense moye ndenga kia mekere twaro kwanire engane yiga ye uniform ogoche kwanyorana nigo chigocha chiaonigwa aseligo lire lya igoro mono abwa sokonyorana kwarwe pimire uniform yego se nerongi ne shati ne swentu kwarwe golera byonsi ipie usene set ya peye mokurugoro erongi goche na kwarwe utumika nyone chirubu anye isato usechiba sa chinke lakini kwa kwenda se skuru kwa byonsi ipie nabo era betereri bwakane paka chelfu ikocha igatia 10 nemo
wika 15 chine nchire baragende paka nyone ne 20 korengana ngento kina gento kikeria okoegwa lakini bono uniform onye kegocha kobeyemo eskuru egocha koyonia gose nige gocha kura serikali yaso ase skuru mubiri kwacha kwa maye gocha kwa enyora na and then libolirinde ebesa yukore uniform yiga ekerengo kiaye na kigocha koba gose mubiri no cho twara libagalinde liyoko gwe nafasi ya otebuna eketamba na kieke ekala na ere bas genda bono gachimotwe genda pimera omwana ogo uniform ina tukunya kuligire mambia bone namba nigere enoti 5 na 2 5 na 3 5 na 3 5 na momara gatano omwere weka 0788666663 ine namba ya mawasiliano tume ujumbe yago enyengera boigo obwake simi ekerekerio kurwe kerengero kiago naboigo gochangirwa umujadalo wetu ose nkwani yaitu emambia bone igore kerengero kiago nali agendera tukwene kiwa ase ensemo area ye chiseme CCTV negative into biribo bikonya gukwanirwa na niko biganire chiganire kubekwa ase chisukuru mase yamo toswe asensemo yago yokoimokia esimi ensoko bwakire karibu sana na kwani amaiga moikeire ngwana mwana teningi ya sana esemo again to get uniform ngane uniform uniform tukare skuru ya monera ali ya kani abana gore ko uniform pija to agora uniform kurusiko uniform jite ka to gore ko bapia weta ni ko ende skuru ba wa kutabu instead yo gore uniform ya lakini bono umuchano jenara ko sa dari tukuje gawe yani gore uniform muri ko bapia umusigo ko bero mugusu kwande skuru kama kwa kutabu rebove ngana ende ya kabiri yeba sengi dis rade skuru jinde jira ya to songuye orojo mwana pure usi mwana de kwande skuru ma bi ba aba waja wata mo sa ita wando zinyo to kwa kana mwalimu ayo mbona kana mwalimu ma kwande skuru to no ina to sa bichwa chinyinge bosa lakini mmoja mmoja no muyambia mono abandi wajange uniform yo jike twako okay yeah bia mono ase kerengero kiago emambia ya bono ngakia yemo oyo monari getokuboli na kinkie kogera omwana kuboka chinsa 10 chike maambia use 10 nemo okonyarana ba 10 nemo no barenchira kwa makonya naka mwana gasinini KCD ose grade 1 ose grade 2 mwana bire bisinini omwalimu nigagocha goche class else lesson nigagocha gocha ko sensa moja unusu userine paka saa 2 abana babandi batana niko bagocha bachandika sana lakini koya kuandira tori asabono ensoko bwakire bya mentangeriogi yebon kere kieke sababu deria na yuko tangu akumanya uno wa no mwana onali sukuru ese yuno kwa mweli apere pero kumanya yagera mo na to kuna pako tukani kwa bauna tekiri sukuru kia ruete ni pa kine ko tebere sukuru leto digata pato konya na pame kinga patike kweli ya kitine kinda kama sukuru lili ila bato tukuni kwa mchito hiyo pale amangana yetu kwa mugosambu dara diaja ni yekogera ibota libara ko konya yuki okay bia mano bono asense mi ya bana kuboka ngente kyanya ukwera bia umwana oboka sinsa 11 cheke mambi nincherale ne gali aganyete na ete moyi lakini umwana oyo nigagoche goike sukuru
usama somo ni gaoche gushaka chinsa ibere ari umwarimu nera asoire school ari nera asoire no mwani uni gaigete chinsa 10 mone gukira mwana kumetekana ka mwana gose kwanyore gari eye era ni gaswa egari yo mate gwetana na kugenda yekubugora igobona umwana orire asoete chinsa 10 gari ime egari eguche gonchukana nere paka saa 2 ekaruke libono yakweri gonchukana na gusangiria abana kurwa chinsemo chinde esoko bwakire buye karibu sana ni ngoyo mbiya mono asoko soime mbiya mono ngakini wete mubwate enkwane ngiyawo yekwane rango wana ndaite kunye kwane raiga amangni uniform wana ubuno bututu kanu badaite kolenda si school kiri school tigetu ale uniform yae na jura amanyengo oyo ningo barabika ji uniform echimo abantu nyana no mukungu gwe parta ko beka uniform aje skuru to mumanya yabana aya tugucha ensemo ye abantu bare ntiri michando ne serikali abagwene te bakarase bararombo kunkibugu choro borororo abantu babwate birenge byatali bali barengere tigoro ya siasa alafu tuguche CCTV wachiruka bana yabana ichichi kamera yabona na chicho chikorokia ibono CCTV chinchitangu umuliro nchioro kinga abana nko bakari ense mugite bapange tukuzambe school CCTV chirorokia abantu bali bayisiko kuza abana bali bagusamba kengima yabona lakini gentungiro kibwene tega kurwa abana be school bagambirwa bakwanirwe abarimu bakwanirwe nyona abarimu bajandikete na bagutikatiga abana batambe igo ebindi bataito okora n'ukurigiri kibeza tiga eserikali ekwanira abana ekwanira abarimu tuma abayibuli bamanye nka ime cyando ki abana babwate abana abishike kwimuka gusambe eskuru sio mchezo na botora onjuke to tebenganya sa oro ogechi una abantu tiga tobe kama sabo na bayibuli na baro bakwanira abana babo okay tiga nkolere otindi jinga kijinta bia mana ase umochango emambia abayibuli bagwatsia abana njembu yando chemura abana dayana asante sana kwa igule ng'abayibuli tiga bakwanira abana babo na abana nere byabakwane okukwana communication itogatega communication mega ne irishmail na chika kichinyingo konyora na abande barome twago chobarobikanira amangana yega ya matemu kwaro chimne yibona ya utumishi matemu ganero ko basitari 15 nemo agache sitari kibire igikabane yentike ko bagacha abande mbare baria na manasi skuru chirichi abamuro ko igwana engakie mu mupira nore enkwaro chebogera na nigo abana nigo baganiti bachiko watch mupira gati ya Man U na Arsenal bagakani go bagatebwo na ene weekend ye lakini ntoma tena genda iklasime muchiko soma iga abana nigo baganeti esemerio kwego kina barora kimupira no gwengencha mono bas tweguri bagana andikire weekend na ndikise cha mokoroba na into twego toligereria bakagechwa bagata TV abandi bagaswa chikoni bagachaka kwerugera lakini ndigande benga ki Ismail togote banga ukoigwera obedience na boigekera tukwanira respect ya maskani nenchire yemo inga kya tukwanira ebintu ebibye chimbwa chingia umwana ganire igwiro umuibuli kinto kirara kani no enchi boni ganga di egentekyo yaya ninga nirinda tigera ndarigiringa egenteko bya bwa no bubenga ibole ikiagera umuntu yogotebi na manyitego nga boroki wa skuru ne banga matemu na bete push back aganiri ko genda totebe mutwe more yari ganibya ekero uru mwana fusi manyangu ganiri kene tagika eba matemu ako baboni ga usema mbi watebwa matemu naro ayore tayari no yogotebi uganibyo motegere kyagara no mukubugo no mwalimu omonene go uranyorera sese muyende mbari baria bali mumbara konyora bako bana nigo batete kubitereria konyora nigaga netikubitereria ntugete na guikage korekane bo na tariko change keria anyara ka gukwana lendaro na kitu atabiri nga communication rende negento kengencho
abanafunzi na barumwe bwatogochora kwabo mpaka ni bategererwa anga bachitwa de mwalimu nga matemwa yega igere igana iga ego tutagitiga na iga gego sinya baigwane ngati bakora ibintu ebyo asense muyendekera tukwana mangana discipline ningi gole asubwango mona singencho rinde simiane kerega iga nara iga oyo mokoro kwana tumo maete Geoffrey Mosiria asomo chonero binkwaro chali asomo tandao nigabe geteke sinkira libaro tema kubwatia abwase umworo kiwoyo mo agetwe biranya abimbe tomo gongo mugima na oyo ndenere kesi kinikyari kubwatiwa na umworo kigwa nigo yatokanete na ugo takin usukubeke shati yago ko takin buya basi orora kanebya ikatoka nana tabete kago takin buya umwalimu akaimoka agatandure shati elina inere nchire yemo yugo discipline and all that na ngakiende na sense meje bwoko naro konyora na discipline ere egochena no na skuru ekero kolierie na eta discipline ya kawaida oyo iga nigaga netigoche gukora umworo kiwoyo iga onya tali ko minchori umworo kiwo anya tali bagaka minchori basi oyo konyuma arigoche gutigerwa go se arigoche kwenyara sako Ishmael abalimu mbaro omete no nyina imna kwaru mwago na beko chancinga mwa mutatu aruko igwana lakini togote banga kerwa ikira sege itakeria ikagwa ikira bona tegote bege ita kagwa ikomurango lyo nsali oli kire na towers aya magega manyanga wachire koligia ebali ya nyomba okwera naona boko nyara boko ya sansura kagwa ikariga manyanga bono wachire kumerana na bantaba ao no mwana wenena bawo gwakaishima inanda kumize agokora igonga naro abalimu na barabu ngutwara tuli kiria na kirio konyoranga ntubie kaini umuntu naro kogechugwa lakini naro karake yenkoro kwa mara ukwana no mworo kiwoyo teba ngai no mwalimu nene nando goche skuru nayo kabuburukani bana mbata itugo cha sole banje to mwalimu gete saudia ko bakwanira bya na bane discipline ni bwate birengo byaye igonga twese to balance abana bakaba amacha kara balenta mu bakwanire dende discipline ntore ko tebanga tiganiri niganiri ase skuru lakini tagiriere tokorokanga punishment asase mwendekera ke tukokorera emambia yabono insi kidakikanya ibere chire bosio ebinte byonsi pekero keria bikonya kokorekana ntubwate nti kuna public participation aigabono no libo lyo linene ligoche mambia bono na public participation ya korekanire asenchira eriye bwenderete na sobwekiranu eriyo mwananchi gosaye buno mwakie kura nabo igomo Kenya urekerengero kiago iguru yo murubire number 1 yoko nganye useko yoko si boarding school because inere nseme tanganina chi boarding school engana bacha kitukwa na litkore na nto twale chi boarding school igemere tina school chance chipe chi day school abo no public participation ego chirema ine kwaboriwe ayibuno moibori kwaboriwe ayibuno mo Kenya buno mwakie kura iguru engane yega engima yo wabolish useko rusia chi boarding school ine kwabori urekerengero kiago igore ngane yengima ye uniform erinda tebana negento labda kegane tigo chigwekiranigwa osekero beri chigwekiranigwa nabo igo bono mo Kenya public participation tara korekana tara rukerengero kiago mambira mambiende no manye tena ekegambero kerekio egesieri nigo keigogete murobero nabo gochaka kurwabweki na kigande kebekwena public participation tiya korekanete ekeneke ngia chete gwekiranigwa igo bono nere bya omurobero yoiga oteneniwe enyorena murubiri ochakire wekirani already ekina kiabekirwe abwana no botutukano bogocha bwachira wetera ase enacherie gochiabe kuna na karatene niyo murubiri oiga no already ochakiwe riboli na ine public participation ya korekanine nende abarayi baito ye Ishmael egento ge boni gamba gendeto kwanira ni libatarabe ko kona chira kinimbaga sene gukwana mbale bagoteba tigachi school echi chonse chitigale igo today school tigashika kwa today school Elison nero ronga niki ke chikobera today school chi boarding tigachibera chi boarding school igento kyoka kigane iriye kati abarayi na batebira abangi babo no kolenta mauncho ya school babe kenga ki onya bayi abona abanafunzi abatata tugunga igo balingi congested nigo balinga bange edo mwiriyo konyora abana baganiri ko bemia konyoranga bale timibere ngo bali mu abaganiri bamanye nga chidomu ngo bakire enlarged ntwa kwane tigo ye chidirisa tidirisa choko nyoranga nigo chibwate chisibe kira sono ino mwana tanyare ka gutuma rende ne ntwa kwane namangane chikoro bo mwali chito murigeria twatebanga onye goro bage guchikobororo barole na bakubeke mirangu nabo igemi kakati umwana funsi arabeka escape in case no tari dasma bana funsi basambe skuru eskuru nabeko inga nestima
yalipuka nabo yo muchando ko biskuru ejigo ngatari abanafunzi boka barasambe chi skuru jito chiri gichinchira wetera se serikali ugweta kere skuru bari gichinchira nga kichidomo ichira chikwagachu abanafunzi banishenga abanafunzi bari baganiko bedomo yi ena emo barono royo kero bakolira gubaligere chidirisa baligere yemerango nabego totebetenga chi ebintu biri abikora imyomoremo yebona fire extinguisher chibe korro mpaka amache abangene chidomo tuamanya rindi ngaki nabera be no mwana ton nabera be nestima ndune solution tutagitishmairi okay na kolendo bugima bwa banafunzi okay byamano mwancho moliga lya so sanga tuasangire mambia jabono na wikiraga bwa ina so bwate ase elia lero kuri 12 bwatarire esabari yega amo na intwe wikira boni kana ndi chera gire chidaika angyamero nkebere na isano na mugire chinsa isato chia bono mambia abono to wikira omwaire wika elia nkina ntomirane 12 wika isato nenusu asomurubire yega bwensoko bwakire igo urasesemo yande no kuganiria ritkuri ya bwego yandira gotengere mirubire ndi atigire ase ritko rigima ase eliane Ishmael Mogya na nje banchito muri yankoro kwa dana ndembo yomona soko sangana nta sumoro bire soko bwakire ko challenge 12 cyamambe gukira boniga tome nande ankia sumoro bire soko bwakire ko lende tinasukana ondega igatubera na chigora chinsa sana na ibire bona butambe na kuganira itukulige Eye Nensoko TV.